Mor bon dia! Never a dull moment. Ei, nos ta de aire ke ta esta ribando na ku bo ta bezig ku ne shona un moro moro bon dia. Kontento ku bo ta huntu ku nos awe den edishon di Moro Bon Dia 27 di februari 2026. Nos a trempan di momento smile riba nos cara. Ey dushi si. Asina mester habri bo mainda bo sa. Ah, tin ku otro pasi banda den background. Pero dushi si, asina nos ke pa bo tambe, nos dushi televidente, asina nos ke pa bo lanta mainta tambe ke kurason alegre, ke mente positivo, ku tur e tur e tur e deseonan e kosnan bon ku bo ke manifestá pa tuma lugar riba e dia aki. Lanta riba bisa ku kos ta bai bon awe, ku ami ta bon, mi ta stima, mi stima mi mes, bo mes sa, of no, importante. Sí. Aha, nos haña sehu tambe por fin. Bo ta tende? Tende nada. Cosa ku bo ka bai ku bo, tu cosa bon? Kos ta bon ku bo? Tur kos ta bon. Nos tin ninja tambe aki den. Nos tin yen mucho no wor aki. Riba e djobier aki. Un ambiente dushi, ambiente great. Esei ta berdad. Nos tin di nos ke alegra bo dia, bo weekend ku ta den kurpa aki kaba. Pa nos prepara, bo ta tende e musika di Seú na kaba. Seú, klaro. Nos ta den temporada di Seú, anto Esei ta berdad pasobra ta tin reunion di lidernan di gruponan di Seú, ta bai tin reunion di kantadó mayó tambe, esnan ku ta interesá pa bai den kantadó mayó. Nos tin un pendiente ki nan kalentando den bullpen pa bai den Kantadó Mayor. Sí, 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 sí. Tin koro di oro den seguro tambe, Kantadó Mayor tambe? Mi, lo mester ta, lo ta bai ku No. Cantante di oro. Ay, ay, ay. Wak rato, nan suma mushiki, wak rato. Pero awe nos riba djabièrnè and thank God it's Friday. Yama tur dia danki Sí, pa sí. tur dia ku ta ku ta eigenlijk no djabièrnè so yama danki pa Tur dia, pero bo sa tin ora bo ta yama danki tiki extra pa echa viernes, pasobra bo sa ku despues bo por slaap uit. Aunke den mi kaso ami no ta slaap uit nunka djabièrnè, djasabra pasobra mitar di ocho mester na vèlt. Mester na vèlt. Eso! Pep pop, mom, mom soccer, mom baseball, Soccer, soccer mom, baseball mom, swimming mom, teken les mom. Jesus Christ, ya. Ta esei kore tur sorti mom. No, e ta bon, e ta bon. Bo ta haña bo bendishonnan di otro forma. Esei ta berdad. Sigur, sigur. Anto bo sa ku nan ta krese asina lihe, dus disfruta ho. Sí, bo tin disfruta, bo tin disfruta. Abo mes tin un di kuantu? Shete ta bai hasi. Esun di shete. E grandi tin kuantu? Diesocho kaba. Tin de ya. Wow, kijk Esei eens. ta bibando su mes bida. Dus, no, Anto bo a kon lihe la bai, of no? Masha lihe mes. Sí. Masha lihe mes. Sí. Tin biaha hende ta kere ta wega ora bo bisa ta cliché manera, ai nan ta krese lihe. Pero di berdad e ta bai lier. Sí, ta ken ta tocando aki? Ken ta tocando aki? Sí, ken grupo? Ruben. Ah, Ruben van Lierop, ja. Ok, e nomber ta zona hopi. E nomber ta zona hopi hulandes. Correcto, pero e no ta hulandes sino ami conoce yu Kòrsou ta. Sí, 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 yu Kòrsou ta. Ok, Yu Kòrsou mi ta. Sí, ta berdad. Nos tur ta Yu Kòrsou. Anto e título tambe yama ta Yu Kòrsou mi ta. Great, great. Sí, e ta un dushi ACU sigur. Awor aki nos ta den temporada di Cuaresma. Caminda hopi hende ta trankil. Pero tambe nos ta den temporada atrobe pa nos bai prepará riba kosecha, òf no? Sí, sí, sí. Prepará bo mes riba kosecha. Riba bo mes kosecha nan. E kose, exactamente. Bo mester a planta, sí, berdad? Korekto. Bo mester a planta, bo mester a duna awa. Bo mester a duna atenshon, bo mester a duna dedikashon, esfuerso pa aki ratu bo por kosechá. Anto kosechá bendishon. Berdad, pluga e tera. Ta promé ku bo hincha simia. E korekto. Bo pone bo simia No, anto di sirbi plug. No, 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 no. E ta bai no. Pero e ta mesun kos un mensahenan di bida, no? Esei ta berdad. Loke ku bo planta bo ta kosechá mañan, papia di bo logronan, kareda, estudio. Anto prepará bo mes tambe promé ku bo kuminsá ku algu. Esei ta e parti di plug. Prepará promé, prepará bo mes, mental, físiko, tur manera, promé ku bo bai kuminsá ku kualke plan ku bo por tin, no? Yes! Pero mòrgen bon dia ta on. Nos ta kontento di tei huntu ku bo riba e djobièrnè mainta aki, 27 di febrüari. Bo por mira, nos ta na e penúltimo dia di febrüari tambe. Anto asina ta mira kiran kon e Dianan ta bai, pero no pa pone preshon riba bo mes tampoko. No pone preshon. Tur hende tin nan mes tempu. Tur me, tur hende tin nan mes, komo ta bisa, tempo Sí, sí, tambe. sí, no, sí. Esei bo mes ka dan, esei ta bèrdat. Ah. Tuma bo tempu, bai trankil, manera abo por, manera segun bo forsa tambe. No laga otronan su tempu pone preshon riba abo, anto hasi bo tristu ni pa, uf, sinti bo un tiki manera deprimí. No, bo tempu ta úniko, esei ta abo. Ok, gewoon bai trankil. No laga e- Chill. Eh, sí, chill Ok, gewoon. bon. Esei ta verdad. Pero Boro Bon Dia ta on, nos tin un programa cargá cu cos bon pa bo Bo sa un ken ta bes bisa mi mas. cos i? Zion. Así ta bisa bo chill? Chill, papa, chill. Ora bo zundre, no? Kua chill kiko? Bamba nos bai bai sigui. Ey, nos ta bai ku E mucha break. nan ta meti. Chill, papa, chill. E ta bon, e ta bon. Ando er bo mes aña bo tin para keto. Sea, bo ta wari den bo mes Sí, rato, paso correcto, e kola sí. ta pop pop, pero opi, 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 opi. Vamos break? Yes, nos ta bai bo break, televidente. Keda ku nos, un djis nos stay back. Hey, moro bon dia. Contento cu bo ta junto cu nos tambe awor cu kisas abo cu a drenta awor den sintonia tambe. Un feliz mañita pa bo. Nos ta bai mesora tambe asina cu nos programa di awe awe djabierne 27 di februari 2026. Anto prome ke esei nos recorda bo sigur tambe pa awe tambe bo pasa aya na Renaissance Mall en Riffort. Yes, Renaissance Mall en Riffort manera semper ku e e mihó tiendanan pa abo hasi bo komprasnan. Sea ta paña, asesorio, sapatu, Nice. bril, kosnan pa dòrna kas, dekòr, tambú, ròm tambú, tur e mira e bunita asesorionan di diamante, Swarovski, e diferente pañanan trendy di kalidat pa bo bai tur pero tur okashon ku bo tin di bai tambe òf bo ke hasi regalo tambe. Renaissance Mall en Riffort Ta e lugá pa asina abo por yega kumpra bo kosnan ku ta den style, yuda bo resaltá bo beyesa òf hasi un otro hende kontentu kuné tambe. Mas ku klaro, si ta Renaissance Mall en Riffort. Dushi sitio, dushi sitio pa ku famia òf abo so. Tambe, si. Chel un rato asina ki awe. Djabièrnè sigur ora bo kabi traha. Bo por pasa un ratu chill, relax na e facilidadnan E di. diferente barnan y restaurantnan cu tin tambe na Renaissance Mall en Riffort Por cu dushi ambiente sigur, of no? Sigur, sigur, sigur. Un Yes. sitio cu bo por haci hopi cos. Sí, corecto. Esey ta importante. Hopi cos, dushi, parkeer bo auto den garage safe, baha cu lift, anto tin por a chill, relax. na Renaissance Riffort en Village na otro banda. Yes, esey ta nos hendenan di Renaissance Mall en Riffort. Y tambe nos recorda bo, pasobra Skerbai ta, awe tambe bo ta luci Mister Mes? Awe mi no a. Awe no? No, no, Ay, pero pero nos ta bay no. Mister Mes exclusive sowieso si. Ok, Pero awe ok, mi ta ta bo lugar cu bo ta bay en todo Yo ta caso. ke sa ke awe pa malo mi a bisti mane. Mane come back? Trigger ato, ora mi a drenta kantoor nan di Na pa koe nan wowo nan Sí, di. Sí, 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 mesora, na mesora. mane. Ta ta seita e Erwin Scarbay. Effect. Effect. Oh Yeah, ya, yes, ok. yes, yes, No, yes. no. Pero no mester mes exclusivo bo mester ta na Saliña y Santa Maria tur dia nan ta brinda bo servicio pa bo se uniform pa trabou. Aha. Sí, Esey ta uniform berdad. pa e muchanan. Tambe. Sí, prepara bo, bo tin bo lista. Sí, esey ta berdad. Ami tur e yunan di mi ora mester uniform di print pa esunnan di skol, di cualkier di e les, tur e lesnan cu yunan ta bay, ta eynan mi bay busca. Na mester a mes exclusive Saliña y Santa Maria abri for ora nan trempan di mainta, bo mester di bo bachi, bo mester di bo dress como dama y cabayero, pasa libremente na Mester Mes Exclusive. Yes. Anto manera su Germond a bisa, e printingnan di calidad. Correcto. So bo ta laba Anto e pa miho prijs tambe. E miho prijs, anto e calidad di e printing. No, esei ta, esei, bo ta lab'é, e ta, e ta bai tantu labá, no? E ta bai, Sí, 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 sí. Kòrda atrobe bo tin mester mester exclusive na Sen, na Santa Maria i tambe tin na Saliña. Yes, Toch? pasa Ok. ke nan kumpra bo pañanan, meña, kosnan tin. Sí, sí, sí. Anto asta bo sa kiko ta grei di nan, si bo mester paña pa uniform, vooral si bo ta den horeca, bo ta haña serka nan tambe. Nan ta bende. Ah, sí, uniform. E sapatunan tambe, bo bisa si bo mester sapatu pa horeca, traha den horeca, bo mester bo ta waiter, sapatu pretu, pretu, bo mester ku ta kets, bon kalidat tambe bo ta haña nan. Mester en mes exclusive. Tur mainta nos ta kordá bo di pa pasa serka nan, Sí, sí, kumindá nan sí. pa nos. Bon? Nos ta bai sigui positivo. Yes, ah, nos ta bai rato, prome ke nos bai sigui, nos ta bai haña un mensahe aki ku nan kier bisa bo ku awe ta un weekend dress bo bisti. Sí, ki bo sa bisa come back mi ta bai be. Awe, el a Pero bisa tin come mi back di style Cuaresma, come no? back, te sapato sa bo ta falta. Sí, E no, sapato no. maron ya bo Esun maron ya. Sí. Eh. E cuna di djaluna. Bo a bisti sali cuna Sí, pero djaluna tin ke bril. cuaresma, tin un Awor nan di tin bo bril tambe ta copioso. No, nechi. Sí, sí, nan di e bril ta Bo ta mira ki mi ta copioso. trigger? Bo ta mira ki mi ta trigger? Shula, mi no mester di yun fashionista pa bisti mi. Ami mes ta dress mi mes. Bo ta hasi bo kos. Sí, mi ta hasi mi kos. Bo traha bo combo. E ta kai den bon tera, e ta kai den bon tera. Dushi, shula, dushi. Nan di pa Luwin ku bo bril. Anto nan a bisa ku nan ta masha kontento. Nan ta haña leuk ku nos ta tin nos binnenpretje. Ya sé, pero sin pena precho aki nan verdad. Esei ta pa contagia bosnan na casa. Entonces, nan dia asina bo tin cu habri bo dia tambe. Keda smile den bida, of no? No, a pesar di tur e retonan cu bo ta encontra den bida, keda smile. Si esun cu ta kita bo smile, please, wek. Hala fiji, corecto. No atende, bon di ni no di desea moro bon dia, ni moro bon tardi, ni bon nochi. Sigui cu bo bida, cu bo smile riba bo cara. Kita nan fe bo kurpa, aseptá bo realidat, biba kuné, Ai, sí, bai sí, kuné. Bai, korekto. Bo tin propósito den e bida aki, bo tei, bo sa. No mester keda bon ku tur hende. No, no, en tur hende mester gusta bo tampoco. Tampoco. No. Dus, dus esei nos ke enkurashá bo keda smile, apesar di retonan ke kòrta bo pia, nan ta sinti bo e vibe. Ay, laga bai. No Positivo nos ta keda. Ey, Ki tin? exactamente, sigur, sigur. Esey tambe pa nos hendenan di Tilburg, Mercedes di Ey, Tilburg a nul manda dertien mensahe, ey. in the house. Yes, yes, yes. Laga nos bai mesora tambe pa nos informenan positivo di Ok. awe mainta. Anto e prome ku nos ke kompartí ku bo ta, e ta esaki ta e Best Economic Research Award Ah, great. 2026, esaki organisá tambe pa Banko Sentral di Kòrsou i Sint Tremendo. Maarten. Nan ta hasi esaki tur aña, kaminda atrobe hóbennan, studiantenan di skol sekundario Ok. i tambe di universidat, nan por partisipá na esaki. Loke ku nan ta hasi ta, e yama E studiantenan ku ta den nan último aña di havo òf vwo na Kòrsou i tambe Sint Maarten ta keda invitá pa nan entregá un profil werkstuk di ekonomia riba un tópiko relevante pa e ekonomianan di di e Union Monetario promé ku 31 di mart nan tin ku hasi esaki. Tur ganadó lo risibí un premio atraktivo i e respektivo skolnan di e ganadónan na nivel di havo i vwo tambe lo risibí un premio. Den e di dos kuartal e aña aki Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten lo lansa e bera pa studiante di bachelor. Pues esei ta loke ku nan ta haña. E meta ta pa di e premio bera, nan ta yama el e bera, e ta e Best Economic Research Award. Ta stimulá investigashon ekonómiko bou di studiante na Kòrsou i Sint Maarten ku enfoke spesialmente riba ekonomia di isla chikitu. Dus esei eigenlijk nan tin ku hasi. Dus promé ku 31 di mart awor, pues bo tin un luna, pa asina bo entregá un profil werkstuk relashoná ku atrobe ekonomia di Kòrsou. A mi ta gusta e tipo di inisiativanan aki, anto Banko Sentral tin base aña ta sele, anto e ta stimulá e hóbennan tambe ku ta nèt na e brùg pa nan krusa nan karera, anto. nos talentonan ku ta bereken bon. Sí, sí, claro. Anto ku ta hasi tipo di research, no great. Sigui ku e bon trabou e team di Banko Sentral, nos ta sostené bosan. Bon, tremendo notisia positivo. Ki mas Esei nos ta ta berdad. Nos sigui? ta bai un rato tambe pa nos hendenan di Maduro en Curiel's Bank. Hey. Pasobra nan tambe a organisa un MCB Art Scholarship. Esaki nan a entrega tambe na embahadornan y tambe finalistanan di Carnaval y Tumba Hubenil. Nice hombre, nice. Yeah, aha, mira esaki tambe riba e fotonan ku nos a mustra bo seguidamente. Anto esaki despues di e temporada di Carnaval colorido, creativo y exitoso, Maduro en Curiel's Bank a reconoce y mustra aprecio na talentonan ku a bria riba escenario durante e ultimo lunanan. MCB a invita E embahadornan di Karnaval Hubenil, Tiner, Adulto i tambe finalistanan di Tumba Hubenil pa un enkuentro spesial ku nos miembronan di gerensia, ku ta Daniela Cohen Henriquez i tambe Remco Meulens. Durante e enkuentro ameno i inspirador aki a interkambiá tokante eksperensia, reflekshon riba e periodo intensivo di preparashon i tambe presentashon. Anto nan a otorgá tambe MCB Art Scholarship. Anto ku e beka aki e ganadornan por hasi e siguiente paso den nan desaroyo artístiko. Nan por skohe e arte di nan preferensia pa sigui invertí den nan talento manera baile, arte visual, teatro, músika i tambe kanto. Anto e MCB Art School Scholarship aki ta forma parti di e vishon pa invertí den desaroyo artístiko di hóben. Pues nan ke felicita mas ku klaro i nos tambe ke felicita berdad tur e ganadónan i tambe finalista sorry pa e gran kontribushon na karnaval. Danki MCB, danki, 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 danki pa duna bek na e hóbennan atrobe, e hóbennan ku ta hopi importante. Spera otro instansianan tambe tuma nota di esaki. E bueno, sigui stimulá e hóbennan den nan por sigur Bon kaminda, no? Klaro, positivismo tambe trobe, anto foral e parti artístiko, kreativo, esaki ta hopi importante tambe. No ta skol so ta importante, pero e parti di deporte so ta importante, moveshon, pero tambe e parti kreatividat, no? Si, sigur, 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 sigur. Yes. Ok, otro informe ku nos tin tambe positivo, esaki ta algu ku ami tin hopi na kurason. Ate. Esaki ta loke ta lechi di pechu. Sí, lechi di pechu, e importancia di lechi pechu, duna bo yu lechi di pechu. CMC den kuadro aki ta bai organisa tambe un kinan evento di informashon, bo por bisa tambe. Pa asina mamanan ku kisas ta na estado òf a kabia un yu resien òf tin Ku bai, sí, tin intenshon di bai haña un yu tambe, nan ta bai duna informashon riba e komienso di un futuro salú. Bon nutrishon i prevenshon di malesa ta kuminsá ku lechi di pechu. Join nos charla pa mas informashon. Anda e charla aki ta tuma lugá dia 28 di febrüari, esta mañan Dios ke, nuebe ora i mainta pa djes unor. Anto e ta na CMC piso uno. Ok, anto esun ku ta bai presentá e duna e charla aki tambe ta Mark Curiel. Mark Curiel ta traha aya na CMC tambe den departamento di mucha ku baby ku kaminda nan ta haña yu einan tambe. E ta manera un broeder, pero e tin hopi otro E ta den ekspertisio maneho tambe. di un departamento. Correcto, sí, sí, sí. Dus e ta, e ta un, e ta un experto en todo caso sigur den henter e asunto aki. Anto e ta bai duna e charla cual ta hopi interesante pa abo como mama of ta bai bira mama pa bo por forma parti di dje. Pasobra ta bale la pena si bo ta bon informa pa asina bo por kuminsá e trayekto tambe di duna lechi di pechu na bo yu, kon importante. Ami a duna yu lechi di pechu dos aña i mei largu. Di komo a keda? Ay no. Ba sigui, ba sigui. Ay no. No, e ta, e ta bo, e ta bon. No, sí, dos aña. Hopi importante pa esaki. Esun ku por anto pasobra tin mama ta produsi. Mi a laga mi duro pasobra ta keda wak mi ando ay no es ke bai gewoon lòk keda wak mane. Dos dos aña wow. Dos aña i mei. Mei no ta wega. Korekto dos aña i mei largu mi a duna dus bo por bisa asina ki ta un un kos grandi bo ta karga asina ki si pa bo duna. No bo ta un embahador ègt nos pasobra hopi bia bo sa vosifera. Si korekto si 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 exactamente pa henter e asuntu. Pa henter e asuntu aki. Yes. Anto bo ta mira e frutanan. Mi tin un yu awor aki, e tin kuater aña. Anto E ta domina bo. E ta dominá mi esei souiso. Pero e ta hopi salú tambe. Mi ta ripará ku hopi bia ora otro muchanan ta bira malu, ku nan ta pa bisa na skol, e e wak nan a tin ku keda kas pasobra nan ta malu, nan tin kentura, nan tin abrimentu di barika, sakamentu. Josiah por bira malu den e sentido ku e por haña un tiki nanishi ta kore, un tosamentu, pero nunka manera un kos ku keintura ke mester a keda kas, etcetera, tipo di kos asina. Masha fásil e ta pasa over di virusnan ku e ta ku ta bini. Bo sa pasobra nan tin ku haña eseinan na skol. E ta normal, e ta bon pa nan. No, korekto, pa nan defensa nan tin ku hañ'el, pero e manera ku e ta pasa over di dje ta bai asina bon ku ta bale la pena. Anto mi tin e otro yu grandi ku mi a duna por ta tres, ya, Cuater luna asina ongeveer mi a duna pecho. Anto bo ta mira e verschil den nan dos. Esun ta hopi mas duro, mas fuerte. Anto bo sa kiko tambe? Hopi inteligente. Sí, ta, sí, E ta, e ta sigur, yuda sigur. ku e parti, E como ta, ta bisa? sí, sí, e parti. Di nan celebre tambe, Ja, berdad? Sí, ja. echt. Ki mas nos tin? Yes, laga Nos nos wak bai kiko break. mas tin. Nos tin pro, no, nos ta bai break kaba? Sí, shit, ora bati den dos minuut. Dos minuut? Un Bo ke beki bai un ratu kantadó mayó un Un ratu? beki bo ta tene stem den bo kabes. Ban. E pero nos no tende nada no, laga nos bai lei. Kantadó Kantadó mayó. mayó, laga nos bai kantadó mayó. Nos bai hasi kambio di control tin. Paso kantadó mayó, awe, shete or di anochi nan ta bai tin un reunion. Sí. Pa abo ku ta lider di agrupashon rítmiko i tambe interesá pa partisipá na e Kantadó Mayó binti 26, esaki ta un anochi di informashon pa bo, ta awe, shete ora anochi, ta tuma lugá na e kantina di SVB na Otrabanda. Bini huntu, bin tende tur informashon rondó di e evento i alabes bo tin oportunidat pa hasi bo preguntanan. Esaki Grupo Jack ta esun ku ta organisá atrobe e Kantadó Mayó Un di tambe. eventonan masha masha grandi mes. Tan Anto gusta. gusta no? No, 95, 95 inskripshon ta tin. Sí? Aña pasá. Si Bold Star ta Ah, ok. enkargá ku e Ah, parti ok. musikal, Jack, sowieso Jack ta e kabes. Aha, ok. Anto Bold Star, meskos ku Festival di Tumba Juvenil, Bold Star ku su Ah, team. e ta bai, esun Yes, ku ta inkia den e ta otro en guia, todo e ta kaso. guia, ya, Ok, ya, no, ok, tremendo, ok. tremendo trabou. Mi ta hasi un saludo pa Rit Pieters ku su team. Anto, Aha. ya, 95. Sí, Pieter. 95 tabatin aña pasá? Aña pasá. Wow. 45? Ah, Ah, sí. ma ke 95? 45. Bo tin ku artikulá. Bo ta trempa, bo no sé saludo nos producer, Rashid. Ai, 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 televidente. No, ya, esei ta loke nos ta bai pa um, mesora tambe pa pasa pa un break, so shete ora bati. Ok. Nos ta bai pa un korte komersial, anto un dis nos ta kontinuá ku mas de Moro Bon Dia. Hey, nos ta back den e Moro Bon Dia aki. Un bon bini na nos dushi radio oyentenan di 93.3 TCFM. Un placer ku bo ta den sintonia di e edishon di djabierne. 27. 27 februari 2026. Ja, contento cu berdad bo ta ei hunto cu nos tambe. Nos einan di TCFM tambe, mas cu claro, yes. Anto awor aki nos ta bay duna bo pa loke ta e noticianan local di awe mainta. Esnan cu mas ta resulta nos ta trece pa bo cortico sini, pa asina abo tambe ta debidamente informa riba e mainta aki, mas cu claro. Anto nos ta bay primeramente tambe cu loke ta e un update bo por bisa ongeveer Di loke ta Bethesda, despues ku tabata tin atrobe, komo ta bisa tabata tin un tiki akshon di parti e trahadónan, nan no a kobra, tabatin beslag ku a keda butá dor di e eks bisa kinan direktor tambe di Bethesda, den kuadro aki señora Rog, dòkter Rog tambe. Eks-direktor. Eks-direktor, si, korekto, eks-direktor tambe di Bethesda, señora Rog, ku awe en todo kaso tin ku bai tende tambe pa loke ta trata e veredikto. Di e conservatoire beslag cu el a pone, mirando cu despues di hopi tempo cu el a manda carta cu pregunta, cu pidiendo reaccion tambe di parti di gerencia di e Bethesda den cuadro di ya cena cu e mester ricibi etcetera y e no a scucha, e no a tende nada, e ora di mes el a pa acudi na corte pa asina e por haya tambe reaccion di parti di gerencia di Bethesda. Awe tardi nos a comprende, awe tardi merdia trobe ta bay haya e veredicto aki, pues nos ta pendiente esaki tambe. sigur. Telenoticia sigur lo trece tambe un update relaciona cu esey pa bo nos televidentenan. Den cuadro aki tambe mester bisa cu di parti di e sindicato cu ta representa tambe e sector di cuido, anto entre nan e ta representa tambe e trahadornan di Bethesda, nan a traha di un forma bisa cu nan proactivo nan ta bisa, mirando atrobe cu despues di henter e asunto di e Dòkter Rog aki, nan a bin tuma nota y nan a bin haya sa tambe cu ey, ok, kisas atrobe no ta pasando e sènan di prima y tampoco impuesto di e trahadónan, esaki no ta worde overgedragen na e kantoor di impuesto, oficina di impuesto, anto p'esei nan a manda un karta di parti di nan mes abogado, dus e abogado di e sindikato, pa e kantoor di impuesto, e servisio di impuesto, pa asina indiká na nan ku, hey, nos nos no sa, nos a skucha, nos a tende ku kisas nos doño di trabou no ta kitando nos sèn sí, pero no ta pasando e sèn. Pa ki ratu bo no bin kobra nos? Dus nan a hasiel e promé ku e mester bini. Sí, korekto. Lokual dòkter Natasha Rog a indiká e ora ei. Ku tin su pidanan bèrdat den dje, eksaktamente. Anto, pa esaki no bai bira un problema despues pa trahadónan, e sindikato CBV atraves di nan abogado mesora e ora ei ayera a manda un karta pa e servisio inspekshon di belasting no. Anto e karta ta bisa, mi laat bai un ratu tekstualmente riba e karta, ta bisa ku nan ta na hulandes, e ta bisa betreft Stichting Verpleeghuizen Curaçao, kaminda nan ta bisa si nan namens kliente de Curaçaose Bond, esta CBV, ta hasi un petishon agudo, dringend, pa un atenshon tambe pa e situashon aki. Anto ta parse ku nan ku zeer recentelijk esta Hopi resien. Hopi resien a bin haña sa ku e Bethesda ta wanta e premisnan i tambe belastingnan tambe di loon di e e trahadónan di CBV. Anto esakinan no ta wòrdu afgedragen. Oké, esei nan a bin haña sa dor di e situashon di dòkter Rog. Anto e trahadónan aki no tabata na altura ku e situashon aki ta pasando, ni tampoko e sindikato no tabata sa ku e kos si tabata pasando. Ta p'esei Dòkter mes a bisa nan, bosan bai wak bosan kosnan ku. Pasobra aki rato ta bin personal pa bo, bo ta haña bo ke aanmaning na kas. Anto nan ta bisa ki nan pa e ora ei, komo ta bisa, servisio di impuesto ta na altura di e situashon aki pa bai buska informashon, bai hasi un investigashon si di bèrdat e premionan no ta wòrdu entregá òf no. Pa aki rato no bai hasi e trahadónan pone nan accountable pa e situacion aki. Dus bin duna nan despues aanslag. P'esei ora ei nan a haciel atrobe mi ta haña hopi bon di parti sigur e sindicato di manda un carta asina aki pa pone atencion pa asina impuesto por bay check un rato ki ta pasando na Bethesda cu Sí, en verdad si. Pasobra a papia di un debe di binti miyon florin cu Bethesda tin na impuesto. Na impuesto. Ya, anto nan no a kai den e opschoning, nan no a kai den exoneracion. No. So se debe di ke tu bai, si te caso ke men. Dus e ta e ta algo ku nan tin bai investiga wak ke ta pasa. Atrobe e ta keda un fundashon di gobièrnu, un stichting di Ma keda ta priva pasobra mi a mira un minister bisa ta instancia priva. E ta priva? Anto nan ta suspidia, pasobra nan tin garantá. Bo sa tur e kon ei ta un. Pasobra ora e ta fundashon, si tur e kosnan ei tin diferente. Ta trese konfushon atrobe. Mi ta kere mester diki mas klaridat riba e situashonnan aki, ke ta pasa bèrdat ke henter e asuntu di impuesto aki ku nan debe. Ta bisa e gobièrnu ku bo kore hinka sèn pa loko den. Awor kon a bai? Bo a sa ke e trahadónan a kobra por fin? No, no den su totalidat. Mi no a. No tur a haña nan sèn ainda. No a ègt sigui riba dje. Pero nos ta wak si aki rato ku tur kos ta na òrdu ainda òf. Kiko ta e status di e trahadornan? Sí, pasobra nos a purba tambe asina pa tin awe Dòkter Rog, pero atrobe el a skohe pa no bini den prensa ainda. Ainda, porque e kaso Sí, korekto. Sí, e ta bai warda awe mèrdia. Pero e boluntat ta tei sí. No, klaro, e boluntat ta tei, pero atrobe bèrdat nos ta komprondé su situashon tambe sigur, mirando atrobe bastante di e, komo ta yama? E kritikanan i tambe e komentarionan ku ta biba riba medio sosial relashoná ku su situashon, anto e ta preferá e ora di warda atrobe e veredikto di wes di awe, anto pa asina e por duna su deklarashonnan den tere loke ta pasando aki tambe. Nos tambe ta keda pendiente pa awe merdia e ora asina e veredikto ta kla. Laga nos bai pa otro informe atrobe ta bai tin tambe pa loke ta trata cambio den loke ta prijs di combustibel pa entrante maart proximo. Pero laga nos ban wak e item aki tambe di nos coleganan di Telenoticia. Base di kálkulo hasi pa Regulatory Authority of Curaçao, gobièrnu ta informá ku tarifa di awa den e kategoria pa uso doméstiko mas abou ta bai kosta ocho florin i shete sèn pa meter kúbiko entrante promé di mart. E ta subi pues ku tres sèn. Tarifa aktual di koriente ta kasi 54 sèn pa kilowatt hour. Entrante djadumingu e ta bira 55 sèn pa kilowatt hour, esta kasi un sèn mas karu. Relashoná ku awa i koriente, gobièrnu ta aklará lo siguiente, Tin un subida den e gastunan promedio di kombustibel pa produkshon di elektrisidat kombiná ku un subida den e faktor di korekshon pa yanüari 2026. Esaki ta resultá den un subida den e tarifanan di koriente. E subida den e tarifanan di awa ta resultá for di un subida den e gastunan di elektrisidat pa produkshon di awa i un faktor di korekshon mas abou pa yanüari 2026. Tarifa di gasolin, esta Mogas 95, lo subi entrante djamars 3 di mart ku shete sèn i lo bay kosta na pòmp un 94 pa liter. Un liter di diesel, gasoil LSD, ta kosta aktualmente un 59 pa liter. Entrante 3 di mart e ta subi ku kuater sèn i lo kosta un 63 pa liter na pòmp. Relashoná ku gasolin i diesel, gobièrnu ta informá ku e tarifa usuario final pa Mogas 95 i gasoil LSD ta subi kompará ku e luna anterior debí na prinsipalmente resultado di un subida den e preis di kompra. E kambionan ta kana konforme e desaroyonan internashonal, di akuerdo ku gobièrnu ku ta basa su mes riba kalkulashonnan di Regulatory Authority of Curaçao. Tarifa di gas pa kushiná ta keda igual ku e lunanan anterior, esta 80 florin pa silender grandi i 16 florin pa silender chikí. Pa Telenotisia, ami ta Franklin Hasset. Danki Franklin pa e informashon aki ku sigur tur hende ta pendiente pa kiko ta subi kiko ta baha. Esei ta berdad, tur luna di nobo tin kambio exactamente. Awa subi? Si, dus e awa ta bai subi ku tres sèn, koriente ta subi ku un sèn, anto gasolin shete sèn, diesel ku tres sèn. Esei ta entrante 3 di mart. Mi tin un subida e ora. Subida, en todo kaso, en general ta un subida. Loke ta gas i ya gas grandi i chikito keda mesun kos segun Regulatory Authority of Curaçao. Sí. Pues esei ta bon pa tene kuenta kuné tambe. Mas ku klaro. Laga nos bai mesora tambe pa otro informashon, esaki di parti di e frakshon di partido par ku ta akinan a duna nan punto di bista relashoná ku Conseho di Raad van State riba 70 aña statuut. Ku siman pasá tambe ta tin esaki den reunion di Komishon Sentral di Parlamento, anto den e kuadro aki nan a saka un komunikado kaminda nan ta duna nan punto di bista, anto loke ku nos ta bai trese pa bo kinan nan ta nan a skibi henter un komunikado ku henter un splikashon di nan punto di bista, pero esaki nan mi pone algun dje puntonan ku mas a resaltá. Den kuadro di aki, Frakshon di par ta duna su punto di bista riba algun liña di pensamentu formulá dor di Raad van State den su konseho di 12 di òktober 2024 riba 70 aña statüt. Unu di nan ta derecho di voto pa Parlamento Hulandes. Frakshon di par no ta mira balor demokrátiko agregá na e posibilidat aki. Otro punto ku nan ta trese dilanti di uso di e funshon di garantia, esta waarborgfunctie, den kuadro di derechinan humano. Par ta di akuerdo ku derechi internashonal ta obligá nos pa mira e funshon di garantia mas den un lus di responsabilidat aktivo di sostené e islanan pa yega i mantené nan mes na standardnan internashonal di derechi humano i tambe di desaroyo. Den práktika, esaki ta nifiká mantené un nivel di bida aseptabel pa tur suidadano di Reino Hulandes. E koperashon, sinembargo, mester ta basá riba petishon di e islanan i pa evitá mal uso di e funshon di garantia. Tres, koperashon estrecho ta eksigí un base di konfiansa nobo di ámbos banda di e oséano. Tur pais mester invertí den krea konfiansa. Par nota pa e definishon kontra di instrumento esta Consensus Rijkswet, paso tin okashon ku e Rijkswet por ta nesesario. Sinembargo, p'esei mester yega urgentemente na un proseso kon ta yega na Consensus Rijkswet. Atrobe hopi diskushon den henter e asuntu di Consensus Rijkswet aki fei tempu ku ami a kuminsá traha den prensa ku ta djes pigon pasá. Ke tu bai e ta keda un punto importante. Pa loke ta trata e diferensha di responsabilidat definí den Statuut, no ta nesesario yega na un tussenniveau. Statuut ta brinda sufisiente posibilidat pa koperá a base di outonomia i tambe boluntat propio. Esei ta punto number sinku ku nan ta trese dilanti. I pa loke ta trata e funshon di garantia pa garantisá bon gobernashon i seguridat legal, esta rechtszekerheid, por referí na e komentario bou di e derecho humano. Apesar ku tin outonomia, ya kaba institutonan estatal manera Grefi di Parlamento, Korte Komun, Raad van Advies, Kontrolaria General i tambe Ombudsman ta koperá estrechamente ku otro pa asina garantisá fluho di kapasidat i tambe konosementu. I por último par ta aksentuá ku mester fortifiká e posishon di Gèfmin i nombra hende kapasitá. Pa logra esaki mester krea un profil. Mester fortifiká e organisashon tambe ku personal tambe ku ta kapasitá. Dus no solamente e gèfmen mester ta kapasitá, pero tambe esnan ku ta traha den e departamento aki. Ta ku e meta aki par ta pidi un reunion públiko, esakinan tin basta dia kaba ta pidiendo e reunion públiko tambe relashoná ku kas di Kòrsou ku ta tan pidí aki tambe, no. Ainda no tin un gèfmen tampoko. No konta ku e proseso ei tambe, eigenlijk un beetje. Interino, segun mi, tin un interino wor aki. Tin un interino, ok. Si, si, si. Anto, segun mi nan a bisa un señor obispo lo asumi e responsabilidad aki. Ok. Nos a comprende ku Gèfmen lo a hala atras pa asina ki e investigacionnan tuma lugar. Korekto, si. Pendiente pa e resultado, pero Prome Minister ta na Caricom na e momentonan aki. Anto ora e bolbe, mi ta kere tambe ta un di e puntonan ku Nos lo aserká sigur sigur pa wak e status di esaki. Di henter e asuntu aki di e minister plenipotensiario. Ok, bon, esei pues tambe ta loke ta e frakshon, e partido par, bou di su lider tambe ta trese puntonan ku nan tin nan punto di bista, nan pensamentu tambe relashoná ku Konseho di Raad van State riba Statuut. Laga nos bai mesora tambe pa otro informashon. Nos tin, segun mi ta. Ekvar moderno, no? Ekvar moderno, tambe den e kaso aki ta trata di e dumpmentu di mest riba nan propio tereno, asina tur kos a kuminsá, anto e habitantenan di e área di Sunset Heights i bisindario ku a entamá un kaso pa e situashon di holó i muskitsa etsetera, a bin un situashon ku ta kòrda Jermon ku Ku esa dita ku esaki no por ta posibel, a bai pone e kumsa dump e ora ei na Dam Pretu, e ora ei e habitantenan di Dam Pretu a lanta. Si, yo ta kòrda tur e kos ei no. Ale televidente i radio oyente ku ta kana ku nos. Lokual ku nos a ilustrá riba bo imágennan ta instalashonnan ku ta tumando lugá na e Ekvar moderno aki pa di un manera mas mihó, mas higiéniko òf saludabel i tambe pa mitigá e oló, fangu e shushi i distribuí el di un manera Mas duradero. Juist, mas duradero, anto ménos oló, ménos shushi, Ménos molèster. Ménos molèster. Dus esei ta e kaso aki ku sigur tabata hala atenshon di E habitantenan di Sunset i tambe preokupashon ku tin pa e habitantenan di banda ariba i mas pariba Sentiores, area di Sentiores nan e ta papia di dje. Bo sa ku te awor aki ku mi pasa einan ta un kaminda ku mi ta mi ta pasa pa asina mi bai bai vèlt ku yu. Ora mi pasa einan si bentana ta abrí morto kachó. Bo ta sinti dolo mesora. Mesora bo tin ku hasi mucha nan mi ta mira mesora ta. Tapa na nenshi pasobra e doló ta hopi fuerte. Disi riba e kaya pafó ei. Mi sa kon yama e kaya ei pero. Na ki bario bo ta bai? Na unda bo ta bai? Pa bai vèlt di Montap. Pero mi ta kore di patras di mi kas. Si, esei pasa di patras einan mi ta kere ta área Kwartje eseinan. Bo ta ègt e holó ta hopi fuerte. Dus ongeacht ki ora bo pasa e holó ta dal bo. Si, si. Esta e bèrdat. Anto no holoso. E muskitanan ke ta produsí. Mi ta imaginá, e ta hopi tristu. Sí, sí, sí. Anto biba porta será. Promé tabata tin situashon di kandela, ensendonan, etsetera. Eks minister a para e kos ei, a pone blokada. Anto awor aki a pone. E mesnan di galiña, shushi di galiña ku tin na e momentonan aki na Dam Preto ku ta asotando e área di pariba. Ya, nan ta masha kontento ku esei. Dus e instalashonnan aki mester ta andando pa asina ki kumpli ku sierto kriteria di medio ambiente tambe. Exactamente. Sí, nos ta contento cu tin desaroyo en todo caso pa alivia e situacion di molester pa habitantenan di e areanan, e ambos areanan cu nos ta papia di dje akinan semper. Anto e boluntad cu Egfarm mes tambe ta duna pa. Claro, bo tin cu inverti, no? Sí, Bo tin cu hacié. sí, sí. Sí. Laga nos bai tambe mesora tambe pasobra representante di Hulanda aki na Kòrsou, dus vertegenwoordiger van Nederland aki na Kòrsou en todo kaso, segun mi nos a papia di dje siman pasá tambe, ku nan ta ubiká na Skarlo normal toch? Skarloweg, si, si. Skarloweg, exactamente. I nan tambe ta bai haña un otro un edifisio, nan ta bai na Kaskora awor aki. Si, nan ta bai muda. Si, nan ta bai muda, Nan ta bai korekto. muda, entonces si nos ke trese informashon ei pa abo televidente i radio oyente, pa si akaso bo ta papeleo etcetera, documentonan cu ta necesario, esaki ta e edificio nobo cu na Kaskoraweg number un y bo ta haña e parti edificio aki caminda bo mester ta ubica y na Scharloweg nan ta bay muda. Correcto. Anto cual ta, si, Scharloweg tabata den un monumento den e hanchi bunita, di masha bunita mes, anto awor aki nan ta bay den un lugar antico mas moderno, pues esey ta un cambio toch. Ya, ojalá e no keda bashi si. Pasobra un bes djis nos ta pasa un reportahe kon ora edificionan bashí keda den Scharloweg anto. Den Arie Pietermaai. E Arie Pietermaai aire di Scharlo ku. Te awe bestuurskantoor a keda bashí no? Sí, te awe bashí. Tin mas. Representante di. Oficina di. Di representante di Hulanda na Kòrsou. Sí, ku nan ta representá Hulanda bo mester di dokumentonan ku mester keda firmá. Dus einan bo mester ta ubiká. Hulandesnan. Hulandesnan. Esnan ku ta inskribí aya na Hulanda, kualke kos ku nan tin mester aki nan tambe nan tei. Nan sa tei hopi bia tambe den diferente momento ku tin ministernan tambe di Hulanda ta nan ta esnan ku ta organisá e parti aki na Kòrsou. Korekto. Sí. Sí. Pues. So nos sigui bai hopi konferensia di prensa. Einan, korekto, sí. Nan di Hulanda. Di mandatarionan bini. Eksaktamente. Yes. Laga nos bai un ratu tambe. Awor mi a kaba skrabá e papia riba Situashon di edifisionan tambe ku tin bashí. Awor aki bo ta tin un reportahe riba e parti kaminda kon nan a ta keda, sushedat, Korekto. tur e otro kosnan ku ta pasa ku nan Sí, nos tambe. por pasa e imágennan sin sonido, nos por elaborá riba dje, e situashon ku nos ta ilustrá awor aki televidente, radio oyentes, aki ta espesialmente pa outoridatnan ku ta konserní riba e tipo di situashonnan aki. Asina, sí, e kara ei mes ku bo ta traha ku ta Tin e momentonan aki awe nen. Anto e guianan turístiko a yama mi i bisa mi skarbá esaki si no por djo. No por. Ki bo ta pensa mester di esaki? No, ta un mahos bista. Anto prinsipalmente si awor aki nos ta asina okupá nos mes ku e parti di turismo, ku nos ke bende patrimonio kultural ku ta nos monumentonan den nos sentro di siudat. Ta imposibel ku bo por tin un área asina aki den sentro di siudat. I niun hende no a tuma nota di dje, niun hende no a hasi algu na dje tampoko. Ta komo ta hasi desviá si e ta plenamente den bo sentro? Nan ta bisa mi un bèrgwensa skarbai Klaro, mi ku tin. tapa wowo di e, ora ora bo pasa nan tapa nan wowo bisa nan No, wak e lokual nan strategia ta ku dor ku vertegenwoordiger van Nederland tambe ta keda letterlijk tegenover di esaki, e nan ta purba di Pasa Pone duru, tur den laga su nan wak aya focus. banda. Pone tur den su focus i banda, pero bon bon por tin esei den control. No. Tòg tin e realidat aki, anto un yamada ta bai na outoridatnan, mi sa, Oficina di Turismo, Selikor, kua ministerio? Ministerio di Desaroyo Economico. Sí, sí, sí. Salubridat tambe, pasobra tin di haber ku salubridat. Esaki ta, maske ku ta un tereno privá, e ta den bo sentro di siudat, e ta den un área ku ta riparabel pa un i tur. Pasobra apesar ku si bo kas ta shushi, bo kurá tin yen outo, karkacha ku porkaria, e Ministerio di Salubridat, ku tin Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa, por tuma akshon. Kon yama e grupo di akshon atrobe? X-team? X-team, eksaktamente, ku ta eksistí ketu bai atrobe. Bo por hasi melding serka nan i nan por bini serka bo bisiña ku ta kousa molèster. Dus den e kuadro aki esaki tambe ta un molèster. Anto no solamente pa un bisiña, pero e ta pa un totalidat, anto vooral pa loke ta trata nos pilá ekonómiko ku nos ta bezig ta papia asina tantu bunita di E dje. trolley aki ta tira por lo menos seis kareda di riba e kaya aki. Klaro, anto bo sa konta e ta kana na pia riba e kaya ei tambe. Turista ta kana na pia den e kaya ei pa mira e monumentonan. Esei ta mas erg ainda, pasobra bo ta pasa. Bo ta sinti tur kos di e shushi ku tin Nos abaho. tin ku pas'é, nos no ta skondé pasobra esaki ta un realidat Sí. i gritonan ku a bini for di operadornan di tur, guianan turístiko ku nos ta den kontakto kuné tur dia di nobo ku ta ke konsientisá nos riba e Ja. situashon esaki ku ta un hopi horibel. Claro. Na mira ya, mi ta komprendé den e área tin personanan, nan no si nan adikto òf Malu ku tin e sierto ku nan ta kolektá kos den kliko i bin plama nan basha nan buska koper òf algu di balor pa nan por yega na sèn, want esaki ta e efektonan ku tin. Bo ta mira nan a sera e lugá tur Pasobra na nan tabata blòki usa nan manera manera antes bo ta yama esei nan chòl house bo ta wak. Korekto. Sí, nan tabata usa nan komo chòl house. Hopi di e edifisionan ku tin den e kaya di Skalo aki tabata keda usa pa esei. A sera nan pero tòg nan ta kibra nan drenta. Sí, mi ta nos ke yama Atrobe, por fabor bin wak awe mes, pasobra nan ta kansa, nan ta kansa ku e situashon aki. Anto hopi chèns ta kos ku a wòrdu limpiá hopi bia kaba, pero tòg nan ta keda hasiel atrobe, mi ta imaginá tambe. Sí, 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 dus, pero ya, nos yu keda limpi'é. No, klaro. Bo mester sa, esei ta e parti. Si ta tin un situashon kaba bou di viaduct, ta tin un señora ku ta biba lèterlik bou di viaduct. E señora ei Un temas, nos Tin a basta mir'é. dia sin tuma nota di dje. Nos, si bo sa algu di e señor ku ta biba bou, tabata biba bou di viaduct, pasobra nan a kita e kama, nan a kita e sofá, m'a mira bou di viaduct tambe ta di ruim op. E señora a dispers'é, mi sa ku e señora ta malu òf òf kiko a pas'é òf el a haña un yudansa. Bon, nos ke ke sa su paradera kon ta kuné, pasobra hopi reportahe tambe nos a traha di e Señora ku ta biba bou di viudo, bo ta kòrda e to? Sí, klaro, klaro. Señora ta baña, biba, drumi i nan nan to tin bes ta tin maos bista. Pues ya, esaki ta e realidat ku nos ke trese pa bo televidente, radio oyente, ta lokual ku nos ta ilustrá radio oyente ta na Skarloweg, un edifisio kaminda keda usa antes, ma komprendé ku nan a us'é pa organisashonnan di karnaval ku tabata tin un rato ei den, algu komersial tambe. Banda di dje bo ta mira edifisio tambe di Skol públiko di chines di ántes, dus historianan ei tambe tin. Dus ei ta e tròli tambe ku ta pasa den sentro di siudat, anto e ta mira e maos bista aki, hopi fis, hopi Un fis. porkeria. Un por, ei, Esei e ta, palabra, esei ta danki. un, den un palabra un porkeria. Laga nos bai mesora tambe pa e parti ku tambe ta un reportahe ku bo a kubri, mi ta imaginá, esaki relashoná ku e meneer tambe, ku ta un eksperto pa loke ta trata henter e asuntu laboral. ku ta señor Arthur Nivelak tambe, anto den kual nan ta papia kinan di e abuso riba komunidat LGBTQ plus. Yes, esei a hasi un enkuesta e resultado ku no a sali na fabor di e komunidat aki ku ke tur bai ta haña konfrontá su reto aki na Kòrsou. Dus e ta lamentabel ku esei situashon, mi tin e sifranan mesora pa kompartí ku Televidente i radio oyente pa e situacion laf aki caminda nan ta keda abuso verbal, faltamente di respet, nan ta bisa cu nan ta den mesun tratonan, dus e comunidad aki ke ta pasa den e situacion aki a ta reporta aki ban peorado. Nos ta mira ku e de lastu tempunan aki na Kòrsou e sifranan ta kresiendo di maltrato emoshonal, maltrato verbal agresivo bou di e grupo di LGBTQ. Anto e ora nos a tuma e desishon ku nos ta bai hasi un research pa nos por objektivá e lokual ku nos ta sinti. Esei a wòrdu hasi, anto ta esei ta e sifranan ku nos ta presentá awe. Nos a hasi onderzoek aki kaminda ku e sifranan manera bo mes a ripará a sali bastante bastante haltu ku hopi di nos LGBTQ plusnan no ta sinti nan mes safe na boka di trabou òf nan tin ku gaña di un otro identidat pa nan por mantené trabou. Anto esei nos no ta kere ku Pa Kòrsou e ta positivo. Ya, nos ta den un fase ku bo mira tambe den e resultadonan, ya, e nos ta den un fase di tolerá otro, pero nos no ta bini ku maneho, nos no ta bini ku e norma kon eigenlijk nos tin ku deal ku whatever ken ku ta. Pasobra e uitgangspunt di nos komo Optima Arbodienst i Report App ta ku nos tin derecho di por funshoná den un ambiente sano i safe, ken ku nos ta. Anto awor aki e no ta asina. Yes, esei ta lokual ku a bini dilanti, ta papia aki di 74% no ta sinti nan mes sigur pa ta nan mes na boka di trabou, 58% ta eksperensiá diskriminashon òf mikroagreshon na boka di trabou, 83% no ta risibí sosten di gobièrnu òf empleadonan, 10% no sa tokante un persona di konfiansa, esaki ta struktural i ta pidi akshon. Pe esaki no. Cifra no basta alto. Claro, anto ta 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 lamentabel no cu tin den e tempo djabor aki ainda bo ta haña bo tipo cosas neki apesar cu bo ta sinti cu e cos a bira mas mas aceptacion no. Correcto. Si, den henter e gruponan aki. Pero toch no. Toch no. Toch no. At the end of the day toch no ta asina. No, no. Ta lamenta. Anto kiko e ora ei nan ta loke ku nan ta pensa di bai hasi den e kuadronan aki? Bon, den e kuadro aki nan ta wak e parti hurídiko kon Oké. nan por sostené nan ora den si nan enfrentá den nan situashon. Pero ta indiká ya e berdad tin instansianan ku no ta fall back, no ta sostené nan den e kaso aki. Nan tin bai traha duru riba e parti ei. Dus pendiente pa nos haya desaroyo aki. Ya, ok, interesante. Laga nos bai mesora tambe pa nos otro informashon. Esaki ayera tòg nos a papia over di skol Mirna Dovale, ku ayera el a wòrdu entregá bèk, tabata kla, a kaba ku e parti di remodelashon, nan a haña un upgrade, bo por bisa, di e skol aki. Anto asina e muchanan por bai bèk. Mirna Dovale ta un MLK, ZMLK skol, ku un grupo di muchanan atrobe manera ta un skol spesial. Nan a haña tambe un, como ta bisa, regalo tambe di e gerencia tambe di Baskin Robbins, cu a haci entrega di algun material di scol tambe na esaki. Loke cu e minister tambe, minister Sithree van Heydoorn, cu ta minister di enseñansa, el a duna di conoce cu e ta contento tambe cu e esnan cu ta haci e trabounan aki di construccion na scolnan, SOS tambe. Si, Stichting Onderhoudsscholen. Corecto. Anto el a bisa ta contento pasobra Te ku awor aki tur e tempu ku nan a duna pa hasi parti di konstrukshon na skol i tambe renobashon na skol, tur a kana segun skema. Anto es a hopi ya agradesido i kontento na esei. Pues esaki ta skol Mirna Dovale aya na Steenrijk ku a haña su facelift, anto skol ta kla bèk pa muchanan por kuminsá bai. Sí, e Stichting Onderhoud Scholen, e proyecto aki ta un proyecto hopi serio, contratistanan serio cu ta cuminsa y caba e trabou. E cen ta tey, dus ta bisey bo ta mira tambe e trabounan ta cana pasobra e fondo ta disponibel mesora, materialnan ta yega, e trabounan ta keda haci rapidamente. Money talks, manera nos a bisa, en de rest moet lopen. Dus esaki ta un bon inisiativa ku a bini dilanti pa kuminsá renobá nos skolnan. Papiando tambe ku minister ku ta indiká ku mester bini henter un kambio en bèrdat renobashon di skolnan pa ki koriente, kabelnan, struktura. Papiando di calor, combati esaki tambe, bentananan cu bo ta mira ta bentananan cu mester bin pa ora bo sende airco. E friu keda tambe paden. Exactamente. Ke men Bon e isola. tisuretonan, juist, Si. bon isola. Ke men e tisuretonan ta costa hopi placa, anto nan ta haña sosten esaki for di Hulanda cu esaki ta keda usa. Dus pabien na Mirna Dovale y su team, danki, danki na señora Frida Geller cu a representa Baskin Robbins, Robbins, ja. danki na Baskin Robbins tambe. Ku a ta duna bek den e for di e forma aki. Esei ta berdad hopi bunita tambe nos ta hopi contento tambe pa cu loke ta tumando lugar pa cu scol Mirando Vale un cantidad atrobe di chikitinnan tambe nos futuro cu tambe ta merece atrobe di bay scol tur dia den un ambiente dushi bunita esei ta hopi importante anto vooral ora cu ta trata di Atrobe nos no ta bisa ku kua ta mas mihó ku otro ni nada, pero atrobe ora e muchanan tin retonan kuné pa loke ta trata nan siñamentu, nan mester sigur ta den un espasio trankil, tambe ku ta duna nan motivashon pa siña, skucha i apsorbá atrobe informashonnan ku nan tin ku risibí tambe na skol. Esei ta importante. Pues e como dice facelift aki ta ta uno sigur crucial importante pa e Juist, antes hobennan aki ta aki. Mirna Dovale na Steenrijk, na Wageningenstraat, ku tabata será pa basta tempu, tabata tin reto ku mayornan mester a bai te Cora Piedra pa bay hiba nan yu, awor aki esunnan di pariba por yega mas serka na e skolnan. Pabien, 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 ban kuid'é, ban protegá. Esakinan paso bo mes sa con nan ta bay awendia. Si ta berdad. Sigur. Laga nos bay pa otro informacion, esaki nos ultimo informacion tambe. Pa loke ta Kranshi, esaki e servicio a publico aki di Corsou tambe, ta bay muda temporalmente. Esaki ta entrante djaluna awor. No, no djaluna awor no. Djaluna nuebe di mart. Esei ta bai ta bai tin ta bai muda. Esaki debí na trabounan di konstrukshon, otro trabou di konstrukshon tambe, ku ta bai tuma lugá na e edifisio prinsipal ku ta na Rodeweg 42. Kranshi ta duna sigui duna su servisionan for di kuater diferente otro lokalidat, oke? Pues esaki nos ta bai duna belisa tambe na unda ta Kua servisio ta bai keda duná tambe temporalmente te ora ku ta kla. Ta bai tin kranshi ta bai e edifisio Stupi Haltu. Einan na e edifisio Stupi Haltu ku ta e edifisio hel banda di kranshi ku ta na Rodeweg dos i tambe kuater. E ta bai einan bo por hasi e siguiente servisionan bo por tuma serka nan. ku ta inskripshon, registrashon di beibi, rekonosementu, registrashon di tur desishon den korte, registrashon di tur dokumentu for di estranheria, registrashon di pèrmit di estadia, mudansa pa eksterior, entrega di formulario, registrashon di morto, duna man, petishon duplikado di buki di kasamentu, petishon di buki di famia i tambe petishon di palu di famia, esta stamboom. Esei ta djis banda di Kranshi mes bo por hasi tur esakinan. Ok. Esei ta. Den e edifisio, ok, ok. Sí, di ese edifisio ei ta net banda di Kranshi mes. Ok, ok. Esei Rodeweg 12 ku 4, ok? Alright. E yama edifisio Stupi Haltu. Despues pa loke ta trata bo tin tambe esun edifisio Reuzensteeg. Reuzensteeg, esei ta na Rodeweg 42. Ta e edifisio berde den kurá di Kranshi mes. Ok. Ok? Antes bo ta tuma rijbewijs di den. Korekto. Bo ta drenta den e kurá di Kranshi na bo man robes. Anto esei bo por hasi petishon di pasport, petishon di sédula i tambe entrega di pasport. Esei ta Ora bo ta keda mesmo kaminda, bo no ta bai otro kaminda, esei ta mas fásil. Anto pa loke ta trata e servisio di rijbewijs, banda di servisionan ku ya por tuma einan, por akudí tambe na edifisio di rijbewijs na Santa Rosaweg, tambe pa petishon di saka karchi di rijbewijs. Oké, dus esei tambe bo por hasi ora ei na Santa Rosa. Laga nos wak ei tambe e loket di komunidat na Sambil tambe tin sierto servisio ku bo por tuma einan. Entonces ei ta pa documento y tambe actonan cu bo por a tuma einan na Sambil, peticion di entrega di declaracion, esta cualke verklaring cu lo bo mester, peticion pa apostilla o tambe legalisacion, entrega di palo di famia, stamboom y tambe peticion di carta di garantia. Esey ta na Sambil. Anto parti di akte ku estuve eseinan tur bo por hasi online tambe. Dus tin sierto servisionan ku ta keda online, ku ta akte, esta uittreksel, i tambe akte, echtscheidingsverklaring, kambio di adrès i tambe e kambio di rijbewijs i estranheria. Oké, pues esei ta tur e kambionan ku ta bai tin pa loke ta Kranshi, dus e servisionan di Kranshi ku awor no ta bai ta den e edifisio ofisial, pero na banda ei mes tin sierto puntonan, servisionan ku nan ta bai duna. Of na otro espacio, localidadnan tambe, of online tambe. Pues esey ta importante pa bo tambe tuma nota di dje, si bo tin cu haci cierto cambionan of bo mester di cierto documentonan. Eh, eh, bon, bon Pa bo no core informacion. cabey gai No, despues. pa bo sa Sí. tambe detalles nan. No, e informacionnan aki ta sumamente valioso pa bo sa di kiko e cos ta kita come, di unda bo mester ta, etcetera. Exactamente. Yes. Ok. Pues asina tambe televidente nos a duna bo pa loke ta algun di informenan local pa awe mainta y Scarbay ta bay continua mesora tambe pa duna bo loke ta corant. Yes, mi ta bay corant un rato asina aki cu bosan televidente y radio oyente. Ma nos ban para ketu riba e titularnan di nos coleganan di corant Extra di awe mainta. Hof ke sa si agentenan den tiroteo cu morto a cumpli cu entrenamento di tira. Si esaki no tabata e caso, Korpsbeheerder mester a desarmá nan. Ok. Hof ke sa si agentenan den tiroteo ku morto a kumpli ku e entrenamentu di tira. Esei ta bini di e titular di awe djabièrnè, djabièrnè 27 di febrüari, ta un di e titularnan ku nan ta para ketu riba dje. Un titular sumamente ku ta para ketu riba. Agentenan ku a enkontrá nan mes den un situashon. Mas ku un persona por registrá pa un marka den kaso aki The Blue Wave. Mas ku un persona por registrá pa un marka den e kaso aki The Blue Wave. Esei ta Papiando di bendementu di di Blue Wave, tur hende ku ta merkadiá riba Blue Wave, selekshon nashonal, e dianan aki ta temporada aki ta temporada di merkadiá, temporada di strika manera nos ta bisa, i bo ta mira hopi kos ku ta bira dilanti, sierto pakus ku ta bende kos ku no nòmber di FFK, Blue Wave, e tipo di nòmber ei nan ta usa. Anto ora bo ta papia di tipo di kosnan asina ta traha menti sèn tin. Anto bo mester registrá esaki. Dus awor ke interesante e artíkulo aki pa bo lesa el tambe kon mas ku un persona por registrá pa un marka den e kaso aki The Blue Wave ok. Esei ta loke ta bin dilanti. FFK i KNVB firma akuerdo di koperashon. Esei ta ayera ku a sosodé den Corenda. Bo ta mira presidente Gilbert Martina di FFK ku un sonrisa riba su kara. Tur hende all smile. Esaki ta pa progreso, desaroyo di nos futbòl lokal, internashonal i tur lokual ku ta enkargá ku futbòl aki na Kòrsou. Frank Pauw ku ta presidente di Koninklijke Nederlandse Voetbalbond i señor Gilbert Martina presidente di Federashon Futbòl Kòrsou ku e firmamentu aki. Esei ta lokual ku a bini dilanti den nos koleganan di korant Extra di awe mainta. Nos ta ban nos Antilliaans Dagblad. Kiko e titularnan ku ta enfoká riba dje na e momentonan aki ta Antilliaans Dagblad ta para ketu riba Veroordeling Tromp blijft ook in hoger beroep voorwaardelijk celstraf voor valsheid in geschriften. Esei ta e kaso di señora Emsley Tromp ku e ta para ketu ku e ta indiká ku vooroordeling Tromp blijft, oké, ook in hoger beroep voorwaardelijke celstraf voor valsheid in geschriften. Esei ta e ex presidente di Banco Central. Meer inkomsten nummerplaat. Plachi nobo ku ta na kaminda, ainda pendiente pa sa ki dia nan ta release nan. Betaaldiensten wel te vroeg, pagina nummer dos. Bethesda geen betaling belastingafdracht, na pagina nummer sinku. Oké, geen belastingafdracht. Oké. Nan ta para keda riba Bon Financieel Beheer Versterken di Boneiru i Jetten erkent dat opening nodig is na pagina number 23. Un saludo ta bai pa nos koleganan di Antilliaans Dagblad. Kòrda subi www.antilliaansdagblad.com pa bo por aboná online tambe. Bon, Nos ta cambia di tema, nos ta cambia di topico. E topico ta bira deporte awor aki. Deporte ta andando. Awe nos ke mes invita bo Cur Futsal. Pero den e bachi di futsal escolar. Detayesnan cu nos tin pa bo awor aki na e momento aki. Bo ta mira cu Cur Futsal, e federacion di Cur Futsal cu ta organisa futbol di sala Pa e hóbennan, hopi importante esaki ta e desaroyo. Sinku skol ku lo partisipá, Sky Pre-Universitario, Dòkter Albert Schweitzer, VSBO, Scholengemeenschap Otrobanda, SGO, Skol Avansá Amadornita, san, i VSBO Sint Jozef, 27 di febrüari, awenochi, den stadion di Suisan na den e sala di Niels Liberia. Aki bo ta haña e schedule ku a keda organisá. IMF ta sostené sostené esaki. Kur Futsal, Federashon di Kur Futsal Kòrsou ku un inovashon tremendo pa motivá e hóbennan pa e sa tene nan bon bezig den e bon kaminda i tambe pa e desaroyo di e deporte di Kur Futsal ku no sa bai partisipá riba plataforma internashonal pero mester di mas sosten di esaki, mester bini mas esfuerso den dje. Pues aki nan ta por mira e schedule di djawe djabièrè ocho or di anochi, Scholengemeenschap Otrobanda Goslinga kontra di Dòkter Albert Schweitzer VSBO i e lasto partido ta Sky Pre-Universitario kontra di Skol Avansá Amadornita. E wega di salon di futbòl ta binti minüt kada banda. Bo tin bo tin mag di pidi time out. E reglanan ta hopi otro for di e e futbòl di vèlt mes. Hopi hopi mas streng, hopi mas estrikto di esaki. Dus bon, tremendo inisiativa. Pabia na e team di Federashon di Kur Futsal Kòrsou ku ta hasi esaki posibel. Tremendo inisiativa. Nos tin ku sostené esaki. Abo ku bo yuda tambe drenta den kontakto ku Kur Futsal Federashon di Kur Futsal di Kòrsou pa asina ki bo tambe por kontribuí na e hóbennan ku ta hopi importante pa nos keda sostené e hóbennan, keda pusha nan, Keda pone ku tipo di aktividatnan asina ki disponibel pa nan tambe por partisipá na dje i osea asina ki bo ta stimulá e deporte i tambe e muchanan ku ta praktiká esaki paso ku kurfutsal tambe bo por yega hopi leu bo ta bai partisipá na mundialnan di kurfutsal ku kosnan ku a yega di sosodé. Dus esaki nos ke invitá abo riba dje. Nuebe minüt pa ocho di mainta ban basketbal ku mi torneo Saliña Gallery Smosh Mania. E ladiesnan tambe ku di basketbal e organisashon di basketbal ku ta organisá esaki e March Mania sinku kontra di sinku na Stadion Odulio Willems den sala di Niels Liberia kaminda bo ta haña diferente torneo di basketbal ku ta na kaminda den e March Mania aki. Dus esaki tambe ta lokual ku nos ke sostené atraves di Bo Mòru Bon Dia Basketbal. Shunnan ku den e kaso aki. Di basketbal nos ta ban motorsport, nos ta ban deporte di drift, deporte di auto, kareda di drag, ku tambe ta de parti di deporte di nos aki na Kòrsou. Ta bai tin Caribbean Pink All Out 2026 shownan. Tur e amantenan di e deporte aki di drag race, di drifting, bo ta bai haña pilotonan internashonal renombrá aki na Kòrsou ku ta bin fi Merka ku nan Autonan tremendo Joanna y Brianna por ehempel cu su 7S Pro four wheel drive cu ta bin ladiesnan eh ladiesnan cu ta domina den e deporte aki e deporte tan gusta aki na Kòrsou cu bo ta mira El Traidor e 6S cu power di e drag racing tambe y tambe driftingnan di no papia mes di e superbikenan esun berde aki yama Shrek un di e autonan mas lihe na mundu, tambe World Classic Bikes ku aki e Rodney Williford ku ta bini tambe pa kompetí kontra di nos yunan di Kòrsou, tur e amantenan di e deporte aki. Un saludo bai pa henter e team di Jackie Circuit ku ta traha inkansabel pa trese mantené e deporte aki bibu aki na Kòrsou tambe. Kimen tur e outonan aki bo ta bin haña aki na Kòrsou. Ta bai tin un auto show, sigui subi e website, check Caribbean Pink Pinks All Out, aki bo ta haña tur detayes lokual mester bini dilanti e eventonan ku ta bai tuma lugá otro luna ku Dios su poder. Sí, laga nos resultado di Kòrsou. Kòrsou, Kòrsou Futbòl Kòrsou U20 ku ta hasiendo un bon papel, tremendo ambiente ku tabata tin den sala di no sala, den riba vèlt di nan Jean Francisca, na Rignal Jean Francisca. Aki bo ta mira kon nan e selekshon di Kòrsou ku ta hasiendo a gana nan dos partido kaba, di dos partido ku nan ta bin ta gana e promé Ya nos sa e resultado di esei y esakinan a bin gana e score di kuater pa nada kontra di e Sint Grenadines e ekipo di Sint Grenadines ku ya ku no tabata ta masha un bon ekipo tampoko pero ta tin masha resistencia. Nos ta pendiente pa e ekipo di e team di Haiti enkontra Kòrsou esei ta un di e rivalnan sigur ku nos ke wak un stadion Rignaal Jean Francisca sigur bon ambiente yená ku fanátiko di Blue Wave U20 e muchanan ku a hasiendo un bon trabou bon bon trabou bon papel un dushi ambiente ku tabata tin aya na Brievengat ku a Kòrsou a bin gana su di dos partido i asina ke sigui klasifiká pa por klasifiká pa e pa nan sigui den e mundial. Desaroyo hobennan talentoso den futbòl, si, nos a papia ku e trenador Setley Bito, ku ta un personal coach, ku ta e trenador tambe di selekshonnan di U diesshete, U binti aki na Kòrsou, ku ta komo instruktor di futbòl, ku ta hasiendo bon trabou tambe, hinkando hopi tempu den e hobennan, pero e ta indiká ku mester invertí den nan, mester invertí den e hobennan, esei ta lokual ku a bini dilanti, ban parti di e reportahe aki. Tap, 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 tap. Ya, ban, skora, skora, skora! Ban, mi ke tende, mi ke tende sla, mi ke tende sla, mi ke tende sla. Ban, tap, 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 tap. Bo ta sinti falta di den nos futbol? Ja, eigenlijk, eigenlijk si wak bon awor aki, lokual ku mi ta sinti falta ta ku Nos ku ta coachesnan mi ta haña ku ya sea ta FFK of ya federashon mester leid mas tantu coach pa hende nan ku ta duna e muchanan algu nan sa kiko nan ta bezig kuné. Anto esei ta e verschil ku bo ta bo ta mira Nederland. Hendenan nan tin nan DCB license already. Anto ta esei nan nos ta bezig ku ne awor aki pa tur coachesnan poña nan license pa nan sa kiko nan ta bezig ku ne. Anto muchanan tambe pa nan pa nan por bai mas dilanti, pa nan por desaroyá nan ontwikkeling ta mas mihó. Anto si bo kohe Julian un voorbeeld, e ta den selekshon kaba, dus bo ta mira ku ne a mak un stap hopi grandi kaba di twee jaar terug anto ku awor aki. Dus ami ta bin para aki nan na bij de middenlijn, nan start awor. Dus je krijgt een bal van mij. Aki ta lokual ku nos ta ilustrá kaminda e coach ku un hoben talentoso ta haña instruktor, instrukshonnan profeshonal i Cedley Bito ku ta bin ta hasi e trabou aki pa años i ta parti di e e desaroyo di futbòl, e desaroyo di futbòl lamentablemente e hobennan aki tin ku bai afó pa asina ki nan por yega na e nivel profeshonal manera e imagennan ku bo ta mira aki ta di e hobennan di U binti ku ta na Kòrsou na e momentonan aki. Un bon tim mester mantené esaki pasobra ta nan ta e futuro Blue Wave ku mester representá nos na torneonan World Cup, Concacaf Cup, Gold Cup, tur e kopanan importante ku nos lo partisipá na dje. Danki Kamer di Kontrol di tres minüt pa shete den estudio di Moro Bon Dia. E weganan interinsular tambe ta na ta bezig na worki na Boneiru i pendiente p'esei algun potret leuk ku nos tin pa kompartí promé ku nos bai e weer lokal i tambe e weer di Hulanda. E weganan interinsular sostené pa FDDK. Akinan bo ta mira nos kolega Lennon Un komo coach tambe e weganan di basketbal ta bai tin diferente tornoe na na Boneiru nan ta no segun ta na Boneiru nan ta si i pendiente pa nan un di Aruba, Boneiru, Sint Maarten i esaki nan ta weganan interinsular ku a bini dilanti ta bon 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 mes esaki ta. Ban skucha un pida di e kuo di Lennon. Okay guys, we just arrived today in Bonaire. Uh, we immediately came to the courts. We had the chance to get to know the courts. We had the chance to train a little bit. The guys did some training, some shooting. Um, and we also just had the meeting with the technical staff or the referees, uh, where they explained all the new rules, the rules, um, and the new rules, of course, that they are uh, gonna play with this year. So I guess we're ready. We're gonna do what we can. We came to win. Team Curacao, so that's what we're gonna do. My guys are ready. I am ready. The other uh, um, um, guys from primary school are ready too. So we're gonna have some fun in Bonaire. Okay, guys, we just arrived. Bueno, pues eh, televidente, radio oyentes, y tal lo cual nos noticianan deportivo. Um, o sea, Kòrsou, so Camino Kòrsou ta nos eh, tin ku um, promove esaki, Jerome. Esei ta berdad bunita ke tu bai pasina mira kon eh, ta keda hinka tempo atenshon na hobennan tambe pa destaká den mundu di deporte anto kinan ta hasiendo tambe anto vooral duna mas tantu eksperensia pa nan por kompetí di forma internashonal tambe no. Korekto, pasobra bo mester di kompetí riba e nivel internashonal pa bo por ta mantené nivel tambe, pasobra otro paisnan si ta hinka tempu, ora bo mucha por bai mitar dia skol, mitar dia train, nan mes ta buska nan, hiba nan, invertí den nan, ke men e parti ei tambe manera minister Sithree van Heydoorn ta indiká ku lo ke yega einan un dia, asina ki nos talentonan ku ya lamentablemente mester bai den exterior, pasobra si bo no por keda akinan bo no ta krese, esei ta lamentabel, anto Nos tin ku traha, nos tin hopi ku di traha riba dje. Hopi, sigur, sigur. Anto papiando di Boneiru, bo sa ku mi a komprondé ku Boneiru pa loke ta beisbòl, nan ta bezig ta bayendo hopi dilanti. Sí, no? Sí, asina mi a komprondé di hendenan di beisbòl ku ta papia. Kon nan ta bezig ta hopi uní manera mi a komprondé. Esei ta importante, mirando aki na Kòrsou nos ta asina chikitu pero nos tin asina tantu diferente tim. Pero einan di asina hopi diferente team. Anto einan nan ta hopi uní den e sentido di tin mas tiki team. Anto ta asina hinkando hopi tempu den training di e muchanan di beisbòl, di kual ku nan ta bezig destakando mas hopi mes. Dus den e sentido ta nan a bira un team fuerte. Dus pa Kòrsou bai hunga kontra beisbòl kontra di Boneiru, Ma comprende ta ba en ta fácil manera No, antes no. no, no, no. no. Ese ta competencia sano, great Sí, tambe. exactamente. Un saludo pa nos hendenan di Boneiru, ku tambe Sí, den sí. sintonia huntu ku nos awe. Un abraso pa bosnan, un felis dushi weekend. Nos a konta ku e weer na Boneiru tambe huntu ku Aruba. Sí, claro. Nos ban pa e weer i informashon i detayes di e tempu. Pronóstiko di tempu, ocho ora bati. Esei ta berdad. Laga nos wak mesora tambe pa loke ta e temperatura aktual. Así mira Aruba 26 grado Celsius, Kòrsou akinan tambe 26 i tambe Boneiru mesun kos. Anda akinan ta imagennan tambe di radar. Bo mira akinan niun nada signifikativo pa loke ta trata kambio di wer aktualmente, ni pa Kòrsou, ni pa Boneiru, ni pa Aruba. Anto si nos wak e loke ta e pronóstiko di shete dia, Awe djabièrnè nos tin un wer atrobe di hopi bientu, tin bientu de bes en kuando basta fuerte, esei ta loke ku ta indiká un temperatura máksimo di 30 grado i e mínimo 26 grado. Fin di siman ta keda atrobe hopi bientu, djasabra mesun temperatura, djasabra i tambe djadumingu, djadumingu sí no ta mira masha bientu. Ketu bai ta keda bisa tambe atrobe ku tin Pa loke ta trata olanan bastante haltu, ora bo bai laman si debí na e bientu tambe, sigur, sigur. I si nos wak loke ta temperatura den diferente stashonnan tambe repartí aki na Kòrsou, den e diferente barionan tambe, bo ta mira ku e ta e ta varia entre 24.7 pa 27.3, anto Punda ke ta bai esun ku ta mas kayente, no? Ki punto remedio kon bin esei? Ta e kaso ku mi nan por midi na punta ta mas kayente. Sí, no? no? Su puntra daye. Exactamente. Anto, ya, sí, sí, pues ta loke ta nos a duna bo e pronóstiko di tempu. Es karbay mesora nos ta bai tambe pa Hulanda. Hola, nos sinti nan ku di Omor ta den sintonia. Omor nan ta den sintonia, klaro. Ah, nos ta bai konta aki e pronóstiko di Hulanda. Esaki ta e weer aktual. Bon, dushi weer. Bo ta mira aki ku 14 pa 16 grado. Eh, lekker, e ta dushi. Nos ta bayendo den spring. Sí, bo ta kita spring weer. Guardando e winterjas nan bek. Sí. E truinan ke mi a hoki bo por kana riba un chill. Relax asina. Un saludo pa nos hendenan di Rotterdam, Amsterdam. Mi hendenan di Bijlmer tambe ku ta den sintonia. Zuidoost, ja. Ey, Ey, dushi. ey, ey. Un saludo pa Ochoa, amo. Nos brother Ochoa. I Rocky Anthony Sparring tambe den hendenan di Bijlmer. Oké. Tambe hendenan di Bijlmer. Ku ta den sintonia tambe huntu ku nos tur dia. Rotterdam tambe ta hòmber, sí? Sí, Rotterdam tambe ta hòmber. Den Haag tambe. Sí. Nos hendenan ei, nos hendenan ta ei. Un par di hende bai bèk. Se ma toku basta hende den temporada di Di karnaval. Desèmber ku e karnaval. Na, sí, tin un verlenging kompleto. Sí, sí, sí. No, bon. Pero e tabata duro pa bai bèk, nan a bisa, sí. Sí, man, tin un par di hende yora. Yoramentu. Sí, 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 sí. Nan ta bisa ku kada bia ta bira duro. E meta bira, e ta hasta bira mas duru mes. Mas duru tu bebe, ah, mi sa, Sí. mi tabata experiencia temporada mi ta studia e experiencia ei me, Mhm. oh, para Tin ke su tu yu. kosnan kuné. Iko. Yes. Pues asina tambe televidentes, Carvaya duna bo loke ta e noticianan tambe di internacional, mundial Mhm. y tambe loke ta deporte. Nos a duna bo tambe pronostico di tempo pa Kòrsou y tambe pa Hulanda. Awor aki ta momento pa nos bai pa un espacio comercial kòrtico, kòrtico asina. Anto djis nos ta continua cu mas pa bo di mòrgo. Bon dia, keda cu nos. Ok, nos ta bek den bo edishon di Moro Bon Dia. Danki pa sigui ku nos awe mainta. Awe riba un djabièrnè topikonan ku nos ta preparando algun ku aki nos por lanta diki stòf ku pasobra ayera wow. Ayera tabata hopi interesante, ta hopi ta e reakshonnan ku nos a risibí. Danki. No solamente ora ku nos ta on air, pero tambe off air despues, no? Ta hopi hende a reakshoná riba diferente di e puntonan ku a bini dilanti, foral e parti di atrobe ku nos papia di dje ku tabata abortus, hopi punto di bista diferente ku ta bin relashoná ku esaki. Loke tambe ku a toka hopi hende ta e parti atrobe di loke ku nan ta bisa atrobe keda ke yu atrobe anto si ken ta yuda mi kri'e si gobièrnu ta yuda bo kri'e. Ke men pa bo mira ku ta un topiko ku mester bin paso en bèrdat despues di programa Hende ke papia erover. Si hende ke papia erover hende tin nan pensamentu tokante di dje nan ta bisa tur ten ta tin nan a menshona mi asta dòkter Nomber di dokternan ku ta hasié te awe na unda, si, si, Na si, unda si, precies, na bo unda ta hasié kuantu precies. sèn bo ta paga. Korekto, korekto. Sí. Tur e detayes ta bini dilanti. Mi kier a yama danki na bosan sigur ku ta aserká nos i ya, ta duna nos un tiki tempu tambe pa. kombersá. Esei ta bèrdat, hopi great. Bèrdat ku nos ta haña reakshon, esei ta bisa tambe hopi di e programa ku e tin su akohida. Anto esei ta loke ku nos ke tambe. Bini ku topikonan ku ta interesante, ku ta bira diskushonnan den nos komunidat, diskushonnan sano pa trese ideanan atrobe, pero atrobe den forma positivo. Mas ku klaro, anto asina nos tambe por sigui krese den e programa aki, anto gara nos komunidat di bèrdat tambe. Nos tarea ta pa eduká, informá, i tambe konhunto nos yega un kaminda i e kos di abortus aki ta un realidat i Entiende? Pero nos ta tambe sa si pensamentonan di parlamentarionan etcetera riba e cuestion aki. Sí, sigur, sigur, zeker weten, esei ta berdad. Ey, m'a comprende cu ta tin un hacimento di aña, un celebracion en grande, fiesta, blas, piñata. Ay, e cos, ke haci ahí? No, ya, ok. Siman pasá, djamars, mi chikitin, Mi pruga chikitu Sí. a hasi. No, raspa e wea, lo bisa? Raspa e wea, sí, Ah, sí, sí, ah, e ah. raspa e wea di mi a hasi kuater aña. Ah, leuk, leuk. Josiah a tere ei, mire, Ja. kabei manera su mama brua, Sí, kabei sí, manera su mama. sí. Kuater aña. Kuater aña el a hasi. Ey, el a hasi kuater aña, anto di mes el a hasi diesshete di februari. Ok. Dus e ta e akoriano ku mi tin na kas ei tambe. Anto el a, dor ku el a hasi eind djamars ku tabata despedida di karnaval. Sí. Anto e tabata ta un manera Hopi mi mi ke, bo sa bo ke selebrá kuné. Natural. Anto pa Josiah e ta un hende di hopi fiesta, di di fiesta, di ambiente, di hopi kos. Pero kon mi ta purba di splika Josiah ku si bo hasi aña despedida di karnaval, mi no por hasi fiesta, niun hende no ta bin bo fiesta pasobra tur hende ta drùk ku karnaval. Korekto. Anto e ora ei mi a bini na e idea, bo sa kiko, laga nos bai Orlando kuné. Anto den kuadro ei dia el hasi aña. Nos a bai Sea World, pasobra Josiah ta gusta bestia masha tantu mes. Sí, no? Nos a bai Sea World ku Josiah, ami, Ed, tata, ku su ruman Leuk, leuk, homber. leuk, leuk, Anto leuk, asina leuk. nos a selebrá henter un dia ku Josiah aya na Orlando Sea World. Anto Josiah a have fun, the fun, e, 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 masha kontentu mes e tabata Leuk, ku su man. kuater Man, mi aña. gusta. E tabata warda asina tantu pa e hasi kuater, te awor aki a kaba lo kuminsá botra mi kdita hasi sinku pa kaba. Pasobra e ke manera e dianan bai mas lia posibel. Ai! E ta pone hende ku mi konosé. Wak e ta kana, el a kana, anto awor aki e kambio ta ku e kambio ta ku Josiah no ke keda den e wig masha, ta solamente pa e kai sinta pasobra ya e ta kansa i kana ke bo karg'el, pero no mar'é mas den wig. No, No, e no ke ta mará mas, awor aki e ke kana. Pero nos a purba di hasi atrobe e dia aki unu inolvidabel p'e hopi speed. Manera bo mes por a mira ei. Anto e speed no ta solamente e parti di ke ta kore hopi keseinan, pero tambe den e boka. E boka tin mas speed ku e kurpa. Dios bendishoné, Dios bendishoná bosonan tambe komo mayor ku ta guia e muchanan, su ruman tambe. Ta di aplaudí. Ya, anto mi ta gusta, mi ta gusta e chikitinnan pasobra Mi tambe tin un, anto e ke sa ki dia ta hasi diesocho, pasobra tambe e ke kore auto E ke kore auto kaba, te dia. Ah, di bisa mi, hala un banda papa, pasobra ami ke stuur awor, no, ke men tur e kosnan ei do, masha grei pa bo mak mi, pasobra tur bes nan ku e avion bai studia. Esei ta berdad, des bo tin ku disfruta di kada momento. Kada momento. Ki dia abo ta kuminsá? Esun ka yama bo pampuna? Esun ka yama mi pampuna, sopi pampuna, a bin yama mi sopi, mi ta na sopi. Pampuna ka. Ki dia? Mi ta menciona nomber. Ay, mi Dios tata. Pero atrobe, e muchanan ta yena bo, bo, bo bida, bo dia ku hopi alegria. Anto mi ta sòru atrobe pa nan por konosé mundu tambe, esei tambe ta hopi importante. Des ami tur hende ku ta gusta biaha. Pero e na mes, wak ke kere hablando de sueño, o mes a wak ke bena. Pero heavy, heavy, heavy. Josiah ta out of the box, Josiah tin su mes karakter, e ta su mes persona, dus e ta un yu gewoon masha apart mes. Yes, man. Anto ku ta siña mi tur dia kos nobo, anto e ta lees ami de les voor. Dus mi ta kere ku hopi bia e ta kere ke sa mas tantu ku nos tur den e kas, e ta mas bieu ku nos tur, e ta asina chikitin, Pero e ta esun ku ta e sinti manera tambe mas grandi den tur esei. Poko dia bo sa ke el a bisa ami, kòrda atrobe esaki no ta e sekreto, ami ta bisti mi pelukanan komo mi protective style nan. Esaki esaki no ta peluka si, pero tur hende sa pasobra esei tambe ta biba su bida despues. Esaki no ta peluka, esaki ta di mi mes. No! Skarbai. Rankia pa Ok, rankia. No, no, te mes. Real. Exacto, di mi. Di hopi cabello di naturaleza. Sí, exactamente. Pero atrobe door cu m'a corta nan, anto, Sí, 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 sí. Mi ke cambio, anto mi sa bisti mi pelucanan de bes en cuando. Ok, dus e chikitin aki door cu e ta asina all up in my business manera ta bisa. Poco dia m'a kite e di cu mes neki, bo sa kila e sa mi? Mama, bo ta un cheater. Sí. Mi di ku neki kom di kon ma cheat. E di pasobra bo ta laga nan kere ku bo tin kabei nechi pero no tin. Kuater aña eh? Sí, no e ta tin tres aña. Tres aña. Sí, sí, hace kuater mes ainda. Mulaki nek. E di ku mi, ate, bo ta un cheater. Ey tin ora bo ta e gana no. Sí, sí, sí. Bueno, bo ta ku un spons pri mi. Pasobra nan ta duna bo, e ta esaki sigur, e ta duna bo ku nan straight gewoon. No, e ta bon, e ta bon. Sigur, sigur. Pa e ta streo sa muchanan ta inocente nan ta bisa. Sí, sí, sí. E ta un experiencia masha, masha great, masha, masha great. I love it, I love it. Yes. Binti minuut, binti minuut pasa di ocho di mainta pasa nos a chill, relax. Sí, sí, awe ta un dia di tran. Sí, sí, sí. Awe ta di Mane bo bati di chat. chill, ba nos a habi programa ba bisa chill toch? Chill. Wel, awe nos ta chill. Mane Zion Scarbay. Sí, ke? Mane sí, Zion Scarbay laga bisa nos chill, nos ta chill awe. Laga nos bai kinan, nan tin bisa mi tin dos sugerencia, ta ayera ami ku mi famianan ku ta ku vakansi nos a bai playa Kenepa. Masha hopi turista mes, pero hopi hopi sushi benta abou. Klikonan tabata yen te ku nan ta basha abou, un bista no agradabel. Esta tristu. Atrobe. Ami no ta comprende. Ami no tampoco no sa. Pero atrobe m'a kere ku GML den e kaso aki ta esnan ku ta enkargá nan a traha diferente grupo òf a pone den diferente organisashon, fundashon ku ta hasi limpiesa na playa. Yes. Nos wak kon a para. Por ta ta Òf nan gewoon a pasa kai ainda. lat. Sí, mi ta imaginá mi. Nan ta bisa kinan bon dia, felis djabièrnè mi duo. Danki. Bosnan a keda great bistí kla pa un weekend. Mi a gusta bosnan tema di ayera. Saludo for di Sint Maarten. Ey, nos enan di Sint Maarten. Saludo pa nos enan di How Sint you Maarten. doing? Nos te, nos te. Saludo pa nos enan di Kehel, Simpson Bay. Ah, ku ta den sintonia huntu ku nos Dutch Quarter. Nos te, nos ta on, nos ta on. Nan di e UAC a sali su mama. Ha, Oh, ha, bu ha. echt, hè? Ese engaña, ese e televidente ei no a gaña, de berdad. Pa bo re mira bo reflexion. E, e, Sí, dire, sí. bibo y directo. Di tur manera, ja, sigur, sigur. Antes que otro sugerencia, ora bo ta bin di Suffisantweg dilanti station Niels Liberia, Sí, bayendo direccion di Club di Shell, ok. pa pone un borchi di no preferencia einan, pa chauffeurnan cu no sa. Ah, e nan ta papiando ora cu bo ta bay direccion di Club di Shell. Aha. Imagina bo ta pasando stadion Suffisant, bo ke bay airport, Ok. of bo ke bay Club di Shell. Aha. E caminda ta split, bay Sí. pida van Krempel Ah, e na. pidi. Sí. Sí, sí, E pidi, sí, e pidi sí. Sí, na. si bo no sa di dje berdad, Sí, bo tin cu, bo ta esun cu ta kere, bo ta bini. sigui core, Sí, no, bo sí. tin cu para. Mhm. Pa esun cu ta bini for di airport of Di dan bisa Muizenberg Muizenberg asina, ei, sí. anto e tin cu para pa abo. E ta, e ta confuso, E ta pero hopi. Sí, pasobra ta esun cu si berdad, si bo Sí. conoce, bo conoce. Anto awendia, tumando nota atrobe cu Nos tin hopi di e turista, ma trobe nos ta bai bek na turista, turismo. Antes e no tabata asina ku turista tabata hopi fuera di parti turistiko. Awendia bo ta mira turistanan ta hopi mas serka di nos komo suidadanonan di Kòrsou. Anto bèrdat bo ta haña e ora ei ku e korementu ai poko dia tambe maña un ta kore kon kontrali. Dus riba diferente kamindanan ku nan ta drenta kontrali. Por ta no tin bòrchi ku ta bisa ta verboden. Anto nos ku konosé kaya kaba sa ku bo ta bin un banda bo ta bin. Sí, nan ta bini di otro banda. Pues mi ta kere bèrdat tin ku bai hasi un reevaluashon di loke ta trata nos bòrchinan di indikashon di tráfiko pa e turistanan tambe por komprondé i sa kon tin kore pa evitá e aksidentenan. Sí, evitá, evitá, evitá esaki. No, nos por habri liña. Nos check ku. Nos a check ku producer a kaba sali bai, no? El a kaba kaba bai. E ta skucha nos Ivona, si, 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 pa nos siña ku nos por prepará habri un liña, kisas e tópiko di tráfiko tambe ta un ròl. Si, si, si. Nos a den e djabièrnè aki pa ku nan por vosiferá algu si esei ta posibel, nos yu por ta permiti esaki ta permisibel pa ku nos produktor di wak ki tin den draaiboek. Esei ta bèrdat, si. Ok, nos tin otro tambe ta bisa bon dia, Ok. Jer y Choco. Nou ja, goed. Ah, maar e nomber nobo to. Ai, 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 ai. Esei I bo sa basta bisa e kosnan pa e laga kere muchu kos. No. Kora ta bo weekend ta yabri. Anto aki den Commandeursweg tin dos kachó pretu ku ta kore tras di hende ku hopi rabia pa morde nan. Nan ta kana lòs anto un señor i un meneer ta nan doño. Mester yama outoridat polis, mester yama polis. Sí, korekto. Commandeurs, sí, yama polis. Sí. Pa atendé ku esaki promé ke bira algu ku ta di lamentabel. Lamentá, pasobra ta poko dia un un kachó a morde un señora malamente, bo ta kòrda? Te e kos a bai te Te den korte. Korte, eksaktamente. A eksigí plaka pa e Daño doñonan. perhuisio, sí, klaro. Mi ta 140 mil florin ta kiko nan eksigí, anto ya e doño di e tin tin sen. E kos. Kon e ta kuminsá paga ki men pa no bo kulpa tin problema. Eksaktamente. Yama outoridat, yama outoridat televidente òf radio oyente Sí. pa nan bin wak e situashon aki papia ku e doñonan pa nan por kue e kachónan aki warda nan. Pasobra esei ta loke ta bo responsabilidat komo doño di un bestia, di un kachó, ta pa bo tin un bon omheining, un bon kurá di kas ku e kachó no tin mag di sali. Pasobra si e sali pafó bo ta responsabel pa kualke daño ku e hasi na un otro su pertenensia òf e otro su kurpa. Aha, bon, nan ta keda bon dia. Sufi San su kaya nan ta wardando ketu bai. Nos ta núkleo di e tráfiko pa hopi bario. Tráfiko ta hopi pisá i nos tin reglanan di tráfiko ku hopi hende ta neglishá, resultando den hopi aksidente di tráfiko. Kisas si drecha infrastruktura esakinan lo baha. No tin bòrchinan mas, kayanan no ta marká, aseranan no ta eksistí, Tur hende mester kana kasi riba kaya. Kuantu nos mester sigui warda? Esaki ta trobe preokupashonnan ku ta bini hendenan di sufisant. Esei ta un bon Tambe hendenan. Esaki ta un bon komentario sigur pa nos hendenan di VVRP. Minister Charles Cooper, asina bo tende, sufisant ta sklamando pa un tiki atenshon pa kayanan. Amo for e dianan a versmal e kaminda ei. Ah, ya. A bira un situashon horibel. Di riba karetera riba Suffisantweg ei tabata un kaya ku bo ta haña tres ban, awor ki nan hasi dos ban i kòrda bon tur hende ta krusa di Suffisant no di Rio Canario pa yega Cura Piedra, Den, Kanga, Santa Maria, airport, e ta un sitio ku bèrdat ta konektá Diferente otro bario, korekto. Si, si, si. Dus esei ke men tin hopi trafikashon. Hopi mes. Hopi trafikashon, hopi hende ta pasa, bèrdat. Si, si, si. Anto mester bai bèrdat pone atenshon e bario aki. Un otro un kaya tambe ku mi ta haña ku tur bia mi ta mira ku nunka ta hasi nada kuné, bo sa ta Triangelweg yama den área di Santa Rosa. Triangelweg. Un kaminda no, e e un desastre e kaya ei ta. No ta wega. Bo sa ta kua kaya esaki ta? E ta si bo ta riba Bo pasa rotonda di Santa Rosa, hasta manera bo ta bai direccion di Sint Joris, Montaña, etcetera. Ok, si. Ok, ora por pasa, ta yega un caminda bo tin cu bira, despues di bo pasa e school, na bo man robes. Bo ta pasa Sint Antonius College. Sint Antonius, si, si cu mi despues tin. Bo ta Botica Mampurito. Si, corecto, Botica Mampurito, na e otro banda di Botica Mampurito tin un hanchi. Corecto, e hanchi ta corecto. E caya ey, segun mi a yama Triangelweg of algo asina, si. Den e caya ey, E kaya ei ta tur kibrá. Dus e tin años kaba. Bo pasa ei den nan, si bo outo no ta bon, bo ta laga muffler Nos keda ta tras. kompartí un número bia pasá. Bo ta televidente ta kòrda pa tur e situashonnan aki Minister Charles Cooper a indiká mèldu e. Ah, ok, Número, ok. sí, pa nan registrá esaki pa bo kuminsá traha riba dje durante su debido tempu. Ya, ya. Si tur tur tin plan, no? Tin un plan e ta. Tin plan, Un sí. plan Dus di nan media beurt tin ku plan, yega, sí, sí. sí, sí, sí. Anke bo ta mira hopi ta tumando lugá en todo kaso, sí. Es esun di kuater seis sinku. Ah, kuater seis sinku, dieskuater, shete shete, Sí, esei ta atrobe si bo tin situashon di kayanan ku bo Danki ke pa Kamer pone di Control, atenshon. danki. Sí, esei ta bèrdat. Sí, anto e otro sinku seis sinku ta Sinku pa bo, djes. pa bo, esei ta pa Ku, si, di konstrukshon. Ah, oh, ah, ok, ok. Pero, uh, si, a tegi riba meldu situashon ilegal, konstrukshon ilegal, esaki ta sinku dje sinku ocho sero sero un, lokual ke bini dilanti den e siman aki. Anto e otro number ku Kamber di Kontrol a ilustrá awor i ta esun pa bo meldu infrastruktura den mal estado ku bo ke atenshon debidamente na dje, esaki ta e number, yama meldunan Registrá esaki, anto monitoreá. Claro. Si. Anto minister indiká tambe pasensia paso no ta tur kontratista por ta. Tur kos pareu, atrobe ta plan, tur kos tin un trago plan, planifikashon, bo imaginá klaro, anto bo tin ku wak tambe parti atrobe ke ta kousa atrobe, apesar ku bo ta bai hasi un trabou, tur hende ke pa traha, pero despues ora bo di trabou e kaminda ta será, nos mes ta zundra tambe su kaminda ta será, manera Santa Rosa, aha, nos a yega laat pasobra e kaminda ta será, ta drechando e kaminda di Santa Rosa, ta hasiendo un tremendo trabou sigur pa drecha e kaya di Santa Rosa ei, pero mi sa ku ora bo Caba cu e rotonda y bo ta bira ta masha desviacion tin lora bay djaya cu tin ora e ta causa su frustracionnan cu E ta pasobra e ta dura hopi debi cu ora nan a coba saca henter un fundeshi anto Aqualectra ta pasando pipa mester pasa kabel di internet coriente tambe ke men nan a indica cu awor ke ta abri Lag'é keda bria pa asina por traha riba dje. Sí, sí, Dus sí. a colecta tambe ta trahando duro, reno, renobá pipa di awa, Tanto hende no etcetera. ta bezig ta completamente respetá esaki. Dus hende ta puro pasa un. Semper bo tin e, Sí, e personanan sí. Pero nos ku mes ke pa drecha i asina. Sí, sí, sí. Sí. Tin, tin persona no ta respetá e barina, no ta respetá E bura, reglanan. e Pasobra bo ke hardina. kòrta yega. Na tem, mas trempan. Sí. Sí, esei Si ta bo sa berdad. bo di bibi banda, bo tin ku sali mas trempan. Korekto, Pa bo sigur, desviá pasobra e sigur. trafikonan e nan kos aki, wou, inkreibel. Ja. Aha, tende ki nan ta bisa ki nan antes ta tin fietspad den Suffisant. Abo ta di di Ami ta di tempo di Suffisant. Papa Wincho. Ta bo famia Papa Mi Wincho? tata. Berdad? Si, mi tata ne. Si. Ah, oh wel. Si. Ta berdad, nan ta tin fietspad antes den Ja. Suffisant. Ok. Ja, so televidente, esaki pues tambe asina nos a duna bo algun Nos ta bin ku nan ora despues. Aki rato, si, Den nos a bin clausura. bek un rato, Ja, sigur, si, sigur. Laga nos si. bai p'e break comercial, televidente, en djis nos ta bek. Yes, nos ta continua cu Moro Bon Dia, djabierne awe ta 27 di februari. Ese, ey, bo sa cu ta bon? Awe ta djabierne fin luna. Fin luna? Si. Anto kiko significa? Ke ta Fin trit. luna. No, mi ta haña trit no, man. Si, no, Sí, sí, sí. no papia mes. No, no. Laga nos lanta e tema ey bek su rela. E ke me ta e trit. Mi ta Wak ki tin pa mesa la e trit. Claro. Bo bo ko liela corregí bo. Sa, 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 sa. Mi ta bisa nada mas. Yes, así ta Surella cerca nos tambe, Surella Veres tambe, representando tambe Pizza Hut riba e mainta aki, pasobra nos ta dentro den temporada di cuaresma, caminda nos tur ta, nos a focus un rato, nos ta come menos carni, vooral djabierne, awe djabierne aki toch, hopi di nos ta, Nos ta bai un manera di yuna, no? Correcto. A caminda nos no ta come carni corra. Anto nos tin e special di cuaresma aki tambe di Pizza Hut. Pizza Hut bo ta denk mee cu nos. Bo ta yuda nos tambe. Anto bo sa kico ta hole dushi? Ambu. Aha. No si wega mes. Cayente, cayente. No si wega mes. Surella conta nos un rato di cuaresma specials nan cu bo san tin. Sigur, sigur. Felizmente na bosan televidentesnan, felizmente na bosnan. Prome ku nos papia di nos special, m'a trese un aardigheid pa bosan dos. Pasobra bo mes sa, mi ta marketing, dus ik denk altijd aan de branding. Kòrda Huzele, Thank tantu you. kos bosan por a bien mustra. Huzele, anto pa bosan kòrda riba nos. Anto nan a bisa semper ta presentadónan, pero ta nos ta e influencernan toch? Sí, toch? Correcto. Surella, bo ta asina ta hasi marketing of laga? Ja, Ja, toch? precies. Sí, Je hebt het goed gedaan, hoor. Sí, ta un aardigheid. Ora nos riba kai, ta nos Ta nan ta zona. nos. I ami, i ami. No, bon. Sí, ta aardigheid pa bo Oké, sa. ku aardigheid. Esaki bo no ta hañ'é ku e special. No, no, sí ta aardigheid pa nan. No, no, ta bon pa e solo kayente ku tin. Sí, sí, sí. Feed, kien ta bisa? Feed good? Feed good times. Feed good times. E de slogan di, dus, di, di Pizza Hut, ku nan a kambia, Feed good times. Sí, despues hopi tempu, despues hopi tempu, nos stay bek ku e pizza di Bakiou. Te men, nos ta den temporada di Cuaresma, manera bo a bisa, ègt promé mi sigui un shout out na mi koleganan di Pizza Hut Brievengat. Oké. Pasobra nan a dreché ègt pa mi por yega. Un aplauso Mitad di pa. nuebe Ay, den un aplauso studio pa nan. ku e Yes. pizza di Bakiou. Bon, bon trabou. Dus esei ta pa bosan un primisia, pizza di Bakiou ta e bek pa e temporada di Cuaresma, logicamente. Anto nos tin dos special, mi tin esun grandi riba mesa. Ku ta e pizza di bakiou meal, ku bo ta haña un large pizza di bakiou, bo ta haña seis cheese sticks, anto bo ta haña e berry punch, esun grandi, pa 65 gulden, dus 65 florin, esaki ta pa henter, no tur dia, e ta djarason, djabièrnè i djadumingu, dus skucha mi bon, djarason, djabièrnè i djadumingu henter dia Feo no sabi te no sera bo por cumpra e bakiou mil aki cu ta e grandi pa seis sinku anto nos tin e deal cu ta e medium pizza di bakiou anto cu seis cheese sticks pa 45 florin. Dus riba djarason, djabierne y djadumingu Feo no sabi te no sera pa dine-in, take-out ku delivery. Ok, esei si, dus esei ta pa tur e servisionan ei si. Si, pa tur e servisionan, pero e no ta henter siman, Ya, importante. e ta djarason, djabièrnè i djadumingu. Henter dia, dus fe ora habi te ora ku sera tambe. Te ora ku sera, dine-in, take-out ku delivery. Pa henter e temporada di Cuaresma. Ok, anto esei ke men ku yo riba Nebra ba indiká tin dos diferente, dus bo tin esun ku ta e meal, dus eigenlijk bo tin ku bisa sea bo ke meal of bo ke e deal. Anto e deal ta un medium pizza. Si, un medium pizza anto ku seis cheese sticks. Ok. Anto e meal bo ta haña un large pizza ku ta diesdos slices, bo ta haña bo berry punch grandi anto ku bo seis cheese sticks. Dus den esun kora, esun ke deal e ora ei bo no ta haña bo Bo koe ta haña bebe. juice, anto tampoco e no ta large, E no ta pero e large. ta e ta Ok, medium. entonces e ta 45 florin so, dus e ta Sí. bale la pena tambe, mas Sí, ku e ta claro. bale la pena, Sí. di mes esun grandi, famia completo por come, mi ke men, djes No, dos sí, pida, sí, come te tres, sobra. si ta ku tres hende, kuater hende, si ta bo so ta bai come, bo mes sa. A mi Ok, tambe. pues si bo ta sigur interesá, si bo ta un hende ku ta gusta bakiyou, ami gusta bakiyou masha hopi mes. Sí. Aha, bo ta sinti e olor ta bon tambe. Anto awe, awe ta e dia, ok? Dus djabièrnè, Sí. djarason djabièrnè i djadumingu. Dus awe ta e dia perfekto, si bo ke purbele, Sí. ta awe bo tin ku probechá sigur. Si no bo tin ku warda te djadumingu. Pero Sí, ta si no bo tin awe. warda te djadumingu, Sí. kòrda bon ta p'e temporada di kuaresma, bakiou, dus mi ta spera ke kai na Agrado di bosnan, pero e ta dushi sigur su ama purbe caba. Nos a purbe souiso prome cu nos sali cune. Eso bo tin cu haciel, claro, bo tin cu haciel pa bo por bendele. Si, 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 claro, claro. No, anto un preparacion sigur pa bo prepara un bakiao. Ami, ami ke purbele. Si, bo tin Mi tin mag purbe? Laga nos. Mi sa cu mas saca e e teshunan for di tas. E teshu, e kuensi. Kuensi, bo tin harimento i banda bo tambe. Kuensi ta hari tras, ta kuensi den e tas i teshunan. Wak si tin un teshu, pasobra mi ke purb'el on air awe. Mi ke purb'el on air. Normal mi, bo sa mi. Kalke kos ku bo no gust'é, Pasa kuma papa, tòg bo ta hari. Kalke kos ku bo no gust'é, tòg bo ta hari. Bo sa dikon mi ke wak kon. E smaak, pasobra No. para, pa bo tin un Smaak. bakiyou, e mester ta, e tin, mester tin su sazon ku su smaak. Sí, sí, sí. E por ta of, e por ta tres, tres manera ke men, e Aha. por ta tur salo sali afó. Sí, E exactamente. por Ora ta nan lag'é para net den awa mei mei, muchu. ke ta Sí. net net. Sí. Of e E ta por ta salgá demasiado dimas. salu. Sí, sí, sí. Anke bakiyou ta salu, sí. Sí, Korekto. sí, sí. Pero Pero ta p'esei bo bo tin no ku laga haña e. net e, e. Sí, sí, sí. Pasobra tin biaha nan ta laga e, e, e bakiyou drumi muchu den e awa. Sí. Anto ta pera tur su. Exacto. No ta laga Pakico tur ta e salu salgué? bai. Correcto. Sí, Bo, pero bo, bo kushiná entonces? Zus, zus ta kushiná, ta Sí, ki zus. kos Sí, ta ki sí. Como ta bisa zus? Ki bo kere ku zus Mi ta tin otro kushiná? zus no ku nos a kushiná. Ah, ok, ok, Sorella. ok. No, no, nos ta kushiná sí. Nos ta Tambe ta kushiná. kushiná. No ta pasobra mi ta representá Depo- algo te mi sa no ku bo ta kushiná. kome. Claro ku tem ta studia na Hulanda, mester a kushiná sí. Bo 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 kore kome un Kor bo hasa, frikandel ke kor bo kore hasa so ku webo frit. no ta kushiná. No, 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 no. Mi ta mi ta papia kore Ni por kòrda. kaso, ey, kaso vlees den zeta. No. Kòrda ku bo a bin kushiná akinan. Bèrdat, Bèr sí, sí, dia. sí. Bo No, no esei, mira? esei, esei mi ta Hallo, duna den dje, hallo, esei mi ta hallo, duna den hallo. dje. Ok, ok, nos ta bai p'e. Ok, bon, Laga nos bai. dushi. Sorella, kon bai ku eigenlijk, ja, temporada di karnaval, e ambientenan, kon bai ku henter e kampaña di karnaval? Sí, a bai bon. Sí. Bo mesa nos tabata a washa nos su kara, ne? Washa nos su kara. Si ta di bèrdat e ta hari òf di. No, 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 di bèrdat, di bèrdat. Si ta di bèrdat òf no. Sí, a bai bon ku e temporada, bo mesa nos ta na Tumba Festival ku benta di pizza di mes ku KFC, a bai bon. Dus nos ta kontentu ku e temporada bai. Anto tambe ku e promonan ku ta tin rondó di e periodo di karnaval tambe nos ta kontentu kuné. Dus awor ku nos ta drenta e periodo di kuaresma nos tin e pizza di bakiou pero keda pendiente pasobra nos ta bin ku algu pa e temporada di kuaresma di parti Subway tambe. Dus keda pendiente ku Mas den esei kuaresma tambe. ke men den e kuarenta dianan. Si, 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 si. Nos ta bai tei ku promo di parti di Subway tambe. Dus e parti di di kuaresma. So kon ku bai bini riba djabièrnè, spesialmente djabièrnè nos ta gusta kome nos piská. Anto tur kaminda ku bo mira na Kòrsou ku ta bende piská ta drùk. Dus bo tambe ta join join the party pa den e temporada di kuaresma. Anto riba djabièrnè pero nos bisa oke nos pone djarason i djadumingu aserka pa bo tòg ofresé algu otro ku den e kas ku ta bakiou ku kada be klientenan ta keda puntra ki dia boso ta bin ku e E pizza di bakiou bek. No, bo mira, kisas nos por haña fish burger na Kentucky. Nos tabata tin e un tempu Sí? sí. Nos tabata Correcto, tin e piská fish. semper den temporada E di filet, kuaresma. sí. Ah, bera ta tin Sí, kos, filet, sí. sí, Filet, sí, sí, aha. sí, pero nos a, ya, kòrda bon, dor di frankisia bo tin ku sigui na liñanan, anto nos no por a sigui kuné mas. Nos ta p'esei nos no tene zus, zus, zus a keda ketu ke zus a dal No, su e ta bon, juice. e ta hopi bon. Sí? Hopi bon mes. Esaki ta eerlijk di di Shermon. E ta Eerlijk, hopi bon. eerlijk, Ami sigur. wak, ami tambe. Se bai bo keda tras. Pa Shermon no bisa mi e ta bon, anto ora No, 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 camera no, no. paga, Laga mi ai. ku ta gana, laga mi ku ta gana, ta gana of ta pasó surela tei. Nos ta wak, Bo nos ta sa, wak. bo ta pensa berdad ku un bakiyou ku keshi e ta bane Si e ta e Un ta kos ku otro. ta hasi, pero. So bo bo wak bon ta bakiou, keshi, dus mes e pizza sauce, bakiou, keshi, promenton ku siboyo. That's it. Ento esei ta e kos. That's it. E promenton ku siboyo ei Hoort ta duna. erbij. Exactamente, e ta Hoort pas. erbij. Si, anto e riba tin ke den forno, anto e riba bo Korekto, paisani. e ta pas, e ta pas. Dus ora mi a yega e ta net net nan ta kla kuné. Dus beter ku usted of beter beter kere ketu. Beter ku men. Beter ta papia ora nan ei. Ah oke oke oke. E ta e ta bezig ta saboreá. Geen man kans. Si. Un beke oordeel tambe. Ya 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 ya. Oke oke di dos hap paso e prome. Uno so no ta suficiente claro ta imagina. Basta bo shusha boca si mo wos no. Basta shusha su paña. Si. E tin bay kore kaya. E paña ta paña come back. Come back? Si. E camisa come back. Nechi nechi. E ta bon o no? E ta bon. Aro aro. No, te mes. Anto bo sa kiko ta dushi ku e bakiyou ta manera un tiki crispy. No kere ta e e crust, e pan, pero ta e bakiyou E mes. bakiyou tambe ta un tiki Ora bo crispy. hinke den den forno. Forno. Kua bo bebe esaki? Si, si, korekto. Ta sa mi sekreto man. Bo ta un mix di mi ku di bo. Ah no, amba ku e di bo. Amba kere. No, Surella, esaki ta e campaña cu a start for di awe, ora Sí, ei. for di awe, anto riba e periodo di cuaresma. Di cuaresma, esei. Atrobe nos ke keda corda bo cu ta djarazon, djabierne y djadumingu so e special aki ta obtenibel. Nos ta imagina berdad pa bo bay sazona tur e bakiyou aki tur dia ta bira un cos. Sí. E ta bira un. E ta bira un cos, Sí. E ta bira un cos. E ta bira un cos. Anto esaki ta prepara pa nos mes. Dus ya, bo ta sintié den e smaak tambe. Masha dushi mes. Sí, ta nos mes ta Ami lo, prepar'é. ora mi bai e filial mi ta pidi e peper. Ah, un tiki pica riba dje. Anto bo ta pone riba dje. Sai for you. Sí, esei ta cabia así de verdad. Bo tin razon. Sí, sí, Mi un TPI por nada bo sa. Pues ta dos special tin, bo tin esun cu ta e meal, anto bo tin esun cu ta e deal, ok? Dus riba djarazon, djabierne y djadumingu e meal ta esun cu nos tin riba mesa aki completo cu ta e pizza di bakiyou large, e grandi. Ku seis pida cheese sticks, esei ta bo usa pa bo come un tiki seca y yena barika mas. Anto ku bo berry punch di Lovers. Ta berry punch ta esun ku ta Si, berry punch esun ta esun mas gusta tambe dor di clientenan, dus nos bisa ke nos buta berry punch. No, ta masha dushi berdad, hopi refrescante bo berry punch. Anto bo tin esei ta e ora e meal, anto bo tin e deal tambe ku ta e pizza, pero e mediano hunto ku seis cheese sticks nan tambe hunto Lekker. kuné. Anto kòrda ta henter dia, meneer Surella Sí, bisa? henter dia dine in, take out ku delivery. Mm, sabroso. E ta Yes. bale la pena, televidente, manera mi bisa bo caba, pues. Sí. Um, Ta paso Surella ta sinta aki nan. no, no, no ta paso Paso Surella mi ke ta aki. tene Sí, eerlijk. nos ta eerlijk, nos ta Anto, real ku anto Surella. vooral si awe ta un dia ku normalmente kaba bo ta, bo sa, bo ta, bo ta kome afó. Of bo ta kome un kos Sí, sí, otro, sí, un sí. pizza. Otro. Sí. Pero tabata djabièrnè, anto bo sa ku eigenlijk mi a bisa E temporada di cuaresma Mi ke come aki, carni. mi ke come carni. Sí. Normal mi ta come e ham and cheese. Sí, pero Anto awoki no. awoki no, No. bo a haña un otro opcion aki Yes. cu tambe ta smaak masha bon mes. Dus gewoon e e salu, cu e e promenton, e siboyo cu e nan mes e saus di tomati ey, Sí. e ta haci un cos. E ta Dushi, haci un dushi, cos. dushi, Cu e dushi. keshi. Cu e keshi. Gouda kaas. Gouda kaas. Gouda No, kaas. lekker, lekker. Hey, Yes. eh, e Zo. team di Brievengat, danki. Sí, Pa hopi e danki. esfuerzo cu a lanta trempan normal. No, bo. Pa bin haci Sí, esaki. sí, pa habri dreche pa mi, Esei pa mi verdad. net, net, net mitar di nueve cu mi por a Ja. kore den tur e drukte. Anto No, 300. mitar di nueve no, ocho ora mi por kore den tur e drukte Sí. y aki na mitar di Mitar di nueve. nueve. Yes. Anto No, el no. a bin cayente tambe ke tu Yes. Dushi, Dus, hombre, dushi, masha bon dushi, mes dushi, krokant, cayente, dushi asina cu ta pizza het so por duna bo. Saludo pa e team di Brievengat cu a haci esfuerzo y asina nos ta nos tur su nomber nos ta pasa nan pero ta bay tin hacimentu jaloers cu Brion Plein ta yama bisa dicon. Si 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 no no bay te Saliña. Brion pa mi si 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 no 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 bay. pero Ta bay dushi ta su nan bay ta pasa awe awe mes y bestele laga nos sa cu a bay cune Yes. y disfruta disfruta di un dushi temporada di cuaresma caminda ta relax chill. Sí, nos ta Reflehá. echt riba chill. Sí, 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 cos, right. esaki ta un bon cuminda pa bo chill cu Sí, chill cu Pase relax. bai recrear na Marie Pampon cu famia, bo Anto pasa. nos, Na Caracas sí, bai. Caracas Sí, sí, bai, sí. Chill, vacilá. Eh? Surella, masha danki di tabata Danki tei na cerca bosan. nos. Danki, Su. Anto nos ta keda pendiente pa loke Sí, Subway pues. tambe ta bin trece. El a tira un cos del aire. El a tira un El a cos keda del aire. colorá. Ma tira un cos del aire, ma tira un cos del aire. No, nos ta warda bo sigur pa bin comparti esaki tambe cu nos y Yes. tambe e televidentenan cu ta wak. Sigur, Masha, masha sigur. danki. Sí, danki na Exito cu e bosan. trabounan. Feliz fin di siman. Pa bosan tambe. Danki, Tur Su. cos bon. Yes. Asina tambe televidente nos a conversa tambe cu nos hendenan di Pizza Hut. Surella Veres tambe cu tabata cerca nos. Nos ke invita bo pa un djis aki asina Pizza Hut habri su portanan tambe. Abo cuminsa yama y haci bo pedido. Pa lunch Tipo- tambe, fe lunch bo por. Sí, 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 fe lunch bo por. Yeah, Cuaresma claro. specials nan cu nan tin, sea ta e deal of e meal. Bakio, pizza di bakio. Ey, masha bon mes. Laga nos bai pa un break comercial y business ta back. Ya, televidente, nos ta contento cu bo t'ey ke ta bai hunto cu nos tambe den Amor Bon Dia riba e djobierne aki. Awor ey nos a saborea un dushi pizza ey di Pizza Hut. Pasa na Pizza Hut awe mes, anto Sí, pidi bo sí, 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 bacalao, pizza bacalao, dushi homber. Pizza bacalao. Papiando di bacalao. Sí. Awe tambe nos tin cu felicita tambe nos hendenan tambe di Comunidad. comunidad di Republica Dominicana tambe nos hendenan di Santo Domingo. Awe dia 27 di februari ta dia cu nan ta keda declara como independiente, dia di independencia di Santo Domingo. Esaki sigur for di Haiti cu tabata ta esun cu tabata encarga cu E pais e tempu ei pues awe nan ta selebrá tambe dia di independensia di Santo Domingo. Abo yega bai Santo Domingo? Ainda no. No, bo mai ainda Ainda nunca? no, ainda no. Ok. Ah no, Santo Domingo ta masha dushi Hera di mes. bai. Si? Si, si, si. Pero Kiko ainda ke no. me hera? Dus bo pa ta tin un planning un dia, Si, anto e no si. a bai door mas? No, no, korekto. Oh. Hopi biaha nos ta travel pa trabou etcetera. Ah, Anto tin ya. biaha kos nei a planea, pero pendiente si pa futuro. Bo bai un Mi dia. kan bai, si. Ami tambe yega bai pa trabou. Hai, te mi Haiti awor, so ta cerca einan tambe. Pero mi a yega di bai pa trabou tambe, a tempo ei mi sabi ta corda Sunrise Airways. Si, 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 nos a bai si, cu si, si. Sunrise Airways e tempo ei tabata ta un mane, un press trip. Aya na Santo Domingo, masha masha dushi mes, un lugar hopi rico na cultura, na sabor, na musica, e cuminda tambe, ay mi Dios, masha dushi mes. Papiando over di cuminda, esta bon bo ta come na Republica Dominicana, sigur tur e e platano power manera nan ta yama e, e platano ey. Mango. Anto mango, anto mi ta trempa anto come mi banana no. Banana cu salami, cu keshi, e keshi mane blanco ey. Esey nan ta come mi ta trempa, nos lanta mi ta trempa come esey, come mango tambe. E bo ta come hopi stoba, masha dushi mes, esey ta na Santo Domingo. Dushi, dushi mes, mes esey ta e nos hendenan di Republica Dominicana. Correcto. Cu ta meta parti di nos comunidad aki na Curaçao. Anto cu ta hopi, no? Cu ta, nan ta hopi, nan ta nos bisiña, nos rumannan, nos casá y ta pesey nos. Anto hopi di nos ta descendencia, descendie tambe bo bisa kinan di, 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 di Santo Domingo. Pasobra mi bisa cu nos tin un tiki un taki di un tata, un mama, un wela ku tabata di Santo Domingo ku a bin biba Kòrsou hopi tempu pasá, asina i tambe nos tin hopi di nan tambe sigur aki na Kòrsou, pero ta un un komunidat hopi great, un lugá hopi great pa bishitá, no solamente pa bo bisa ai si mayoria hende a bai Punta Cana, pero ya bo bai Punta Cana, Punta Cana ta dushi tambe, pasobra tin laman bunita etcetera, Pero pa bo bai sinti e cultura. E vibe mes. Sí, exactamente. Bo tin bai keda den, sí, den echt den Santo Domingo. Den Santo Domingo mes. Hopi cuminda. Bo sa Na capital bo ke men bo ta. Sí, echt, echt bo tin cu bai den capital mes, berdad. Y nan, of den, ta unda mi a yega di keda tambe? San Pedro de Macorís. Ay, ay, ay. Ma keda, ma e keda hopi largo na Santo Domingo, casi un luna largo na Santo Domingo. Wow! Dus ta masha dushi mes ma pasa. El hueso! Claro, anto bo sa kico ta bon. Bo sa kico mi gusta mas di Santo Domingo? Cu bo por haña awakati den palu. Awakati ta all over the place. Anto bo sa cu awakati ta mi cuminda favorito. Si? Ta bo fruta, ta bo fruta? Si, echt. Ta fruta of berdura? Papiando di cosech. Ki awakati ta fruta? Si, un hende por bisa nos, awakati ta un fruta of e ta un berdura? Ami segun ami e ta un berdura. Semper mi ta bin cu un otro cos. Awel. Alblief? E ta un fruta, e ta fei palo bo ta kit'el, no? Bon. Pero. No, sí, Sí. pero ta tur fruta, ta tur fruta ku bife palo ta. No, mayoria fruta no. Mayoria, Mayoria ok. verdura segun bo Ja. saka for di for di aard volgens mij. Ami no sa. eh. Ok, ok, ok. Foi tera. Nos Sí, ta wak, tiene por eh, explica nos quizás esei Kohehe, tambe. kuminsa ku nos. Nos a Saludo pa konta ku- Martina. Sí. Kohehe, nos gran amigo agricultor. Anto einan ta, esei ta bèrdat, great di e lugá ei pasobra bo ta haña e berduranan asina fresku, bo tin merkado ku bo ta bai tambe ku bo ta haña berdura fresku tur kaminda, fruta, e hendenan ta biba asina alegre tambe, anto manera djadumingu asina nan ta bai na laman. Nan ta come pisca, pisca grande asina cu e platanonan ey hasa mane, mane patacon. Sí. Yes, ta bon. Ay, ay, ay. Mi oye, Tostones. Sí, correcto, totone. Sí. Oh, pero muchacho. Ven acá, está comiendo. Sí, ora cu bo sa si ta, ora cu nan ta papia tin ora mi por comprende. Pero masha dushi mes, dushi hende tambe, sigur, sigur. Mi ta stima, berdad. E, Mi tambe, mi tambe, mi tambe. E ta masha, nan ta casi mescos cu nos tambe, usa hopi caluroso. Dus awe ta un dia cu nan ta celebra esaki. Laga nos Republica wak. Dominicana! Mira aki, Germon, m'a keda na Barceló y Punta Cana. Sí? Pero tambe m'a keda den pueblo Cristo Rey. Lo mi keda den pueblo shen mil bia mes. Esey ta berdad, Sí, sí. y nan bo ta feel e vibe, no? Bo ta dal bo presidente. Tal bo bachata. E fruta, anto nan ta bina, bo ta haña e presidente bacha, manera nan ta bisa. Bo, bo, tot un poco foi orde na Santo Domingo. Bo digo, babai, babai, cu Josiah na bai cu yo. No, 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 mi bai sin mucha, esei bon por bai. Bon por bai cu mucha vakantie di Santo Bo core cabai? No, core cabai, si, esei ta cu turistas, mi no sa cu Tambe? no. Ok, core cabai. E cu ta core riba scooter, core den guagua. Ok. Kore den guagua, den mane un bus, un tiki mane bieu asina ku kortina, nan esina ki ta kore machu mi keda krakakra, krakakra, subi seru bai paden asina, ai pero hopi bèrdè, hopi bunita. Laga mi buska den mi telefòn, mi ta bai wak si un par di potrèt pa mustra bo sa no, masha. No, masha great mes. Si, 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 korekto. Di Republika Dominikana. Un saludo pa nos colega Milagros Sally Hoy. Ah, sí, sí, verdad, verdad. Un gran dama cu ta tambe ta bin for di Santo Republica Dominicana. Dominicana, claro. Anto, naturalmente nos bisiña. Saludo pa Cacha Snack tambe cu den sintonia. Huntu ku nos. E tambe ta di Repúblika Dominikana? Sí, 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 ta sí, ta de pura rasa. Ah, ok. Di San Domingo y nan bo ta comida dominicana tambe na Cachas Net. Sí, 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 korekto, sí, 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 sí. sí. na altura di Argentina weg, mi ta kere si ta. Pero, Ah, sí, sí, sí. Y nan tambe bo ta bo tostones, sí, nan. chicharrón, Nan tin, tos, eh, ata tuco, kos ku mi ta tuco gusta. bo pensa salami. Ate chicharrón. Mi ta Tucos. gusta e mangú tambe, ey ta masha bon mes. Mangú tambe tin men. Ta hopi, no e kuminda ta asina riku, anto e kultura, esta músika, anto ami ta gusta, por ehèmpel pa mi un DJ Adoni ta mi kos. Elvira Bonifacio tambe ta, Elvira. E ta di Santo Domingo? Elvira di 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 Arte y Palabra, Bonofacio, desi. Ah, si, Elvira, Elvira, si. Elvira, Elvira. Si? Dominicana. Ah, ma bo bisa bo hopi di nos, nos tin, nos tin hopi di nos hendenan aki na Kòrsou ku ta bini di desendensia di Santo Domingo. E di e sa, bo sa di bo vishonnan, bo sa di bo El vishonnan. a bisa, Si, si, e tambe sa. E tambe sa. Un, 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 un gran dama ku gusta dushi ambiente. Laga mi mustra bo sa aki Un nan. abrazo pa bo Elvira. Ba mand'é pa ka, mand'é pa kama di control. Nos tin Mand'é tempo pa ainda. Nos tin tempo Nos tin pa manera un mand'é. 20 minuut pa conversa y bo conversacion cu nos televidentenan y radio oyente pa bo intercambia. Sinku seis sinku, sinku ocho, ocho ocho. Mas dominicano ta drenta den studio aki, pero esaki ta dominicanonan kora. Entonces bo ta eran di otro. Di otro grupo. Sinku seis sinku, Nos sinku igual bini ocho. fei kua, fei kua área nan ta Sí, bini nos ta di wak, nos Santo ta wak fei di Domingo. kua. E área di Rotterdam bo a geseta. Ate bon dia Germon ku Erwin, bon fin di siman. Danki. Awakati ta un berdura. Ate, ate. Asina nan ta Awor bisa kinan. diskushon a lanta. Aha. Nos ta haña no rotondamente aki den ku awakati ta un fruta. Akinan nan ta bisa ke ta fruta, si. Otro ta bisa ta fruta, ke nos tin mayoria. Ki nos diu pone un poll? Ai, ai, ai. Bo sa gusta e e koi. Ai, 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 Santo Domingo, República Dominicana, un tiki bachata, normal. A ta bisa, akinan otro ta bisa, e ta un fruta. Pone un bachata, pone un bachata. E, un dushi bachata di, merengue. di Romeo Santos. Ate. Dikon? Wak, wak, wak. Awe ta Sormona chakeando. siente eso. Bo tene presidente bacha, bacha. Oh, E ku Elvira ta bay baila. Lei ku Dushi maya sua. kras no ta bisa nos ta alcoholico. No, no, no. Ta dice No. loke m'a mustra kiko nan tin einan. E, e, lagi nek. Ya kaba. No, no, no. Alcoholico ken? Ke No, mi diablo di, nos? no, mi sa Ah. pa nan bisa, no. No, mi ke Bia men di pas- ta, mi ke mi ke men di ta. Sí, do, Pero sabe nos no bebe, Barceló. nos no bebe de Anto bottle. Barceló tambe, ata otro Barceló ta kos di Santo Domingo. Sí, no? Sí. Pensionan ora nos ta bebe on air, Barceló. nos ta taste. Parti comercial, nos ta ta bebe e boter. No, Nos ta- no, exactamente. no, E ta, e ta no, puro no, atrobe pa e nos ta show. responsabel, ok? Pa demostra, pa duna un Pa nos demostrashon. purba berdad cu e local cu nan manda, mi por conseha bo no. Bai wak bo Barceló, bai wak bo mami. Esei ta berdad. Bai wak bo lunch pa di di lovers Di na Pizza Berry, Hut, bai wak bo pizza. correcto. P'esei mi tin come pizza profe taste no, ba mira mi ta limpia man den sofa, ta berdad. Eh, un saludo pa Larry Kwan, nos hendenan di Boneiru ku ta den sintonia na Na unda nan ta? Na, si ta na Hulanda, Holland. Larry Kwan tambe baila dui bachata de Ber- alma, si. Anto e ta, e ta na snack tambe? Si, e ta na, e ta na Hulanda. Anto na Hulanda tambe tin No ta en e bachata? ambiente di Republica Dominicana. Si, no, no, claro, claro. Si, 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 si. Hopi atrobe di eh, nos hendenan di eh, Republica Dominicana ku ta biba na Kòrsou, hopi a bai biba na Hulanda, vooral pa bisa den e parti di Amsterdam Zuidoost, tin un kantidat ku ta biba einan Dushi, dushi, sigur den komunidat. tambe. No, Larry Kwanto ambu, baila dui bachata del alma. Un, dos, tres, ah. Un, dos, tres, ah. Eh, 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 Tin, derecho, tin, no. tin, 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 tin. Ah, bon que pasa Aaron to. Aaron to Tin, tin, mane. tin. Ate, awakati ta un fruta de berdad. E ta crece for di un flor y cria un simia paden. Asina nan ta Ok, bisa kinan. danki, danki televidente. Anto Danki. di bisa, dia, dia, dia boso bin Hulanda, mi ta invita boso na e restaurant di mi yu, La Bandera Cush, La Bandera. La Anto, Bandera, La e tin cushina, e ta cushina autentico di Sí, den Rotterdam e ta oh moord, nan di ta esta bon, nan Na di unda esto ta? bon. Den Rotterdam e lama La Bandera, esaki ta kuminda nan Asina yama La Bandera? E ta kuminda di Santo Domingo? Santo Domingo. Republica, Republica Dominicana, no, nos ta, tin un stem den nos kabes, shornan. E ta duna bo e kosnan asi, e ta bisa bo e ta bon, e ta bon. Esei ta berdad, e ta Na Rotterdam, na unda na Rotterdam? Unda na Rotterdam, bo ta bisa ta bon, pa kon? Unda na Rotterdam, unda? Na Bijlandse Laan, na Ommoord, Maashaven. Ommoord, Ommoord. Na Ommoord? Asina ta bisa, Ommoord. Ok, ok. Ommoord Rotterdam. Esei ta. Man, manda aki, bo san vooruit, nan a muda of kiko? Nan a muda por ta. Ok. Manda kos pa nos promove, pa nos sende e lugar. Ey, nada di muziek, ruman. Ta di kon nos. nos no tin muziek. Nagi Arroz con habichuela tambe. Um, como ta bisa lentejas tambe. Eh, dushi, arroz cu lentejas den dje. Um, nan ta Bon. kushi ensalada ruso. Ta tambe ta un manera un, un salada cu Aha. cu ta bira un tiki kora Ba asina. manda potretnan pa Ramon. Bai, Na Nieuwe Nieuwe Binnenweg Rashid el a come eso. Ok, tele. La bandera Nieuwe Binnenweg. Ok, esei ta esei ta den stad. Wak su ta por ta tambe skos dos filial televidente laga nos sa app nos. Sí, sí, pa nos korekto. Son sa ku ta esei. manda hende E na o morte ta Omor. bisa ku ta di su yu e La lugar ta. bandera. Manda nos location pa nos por kompartí ku mundu henter pa bishitá. Awor ki nos ta den un selebrashon, nos ta teniendo un vibe di selebrashon ku nos Repúblika Dominikana. Dominikana, klaro, nos para ketu riba nan un ratu. Ta e mes? Ok, ok, laga e televidente konfirmá pa nos. No, mi por imaginá, mi por imaginá. Hopi dushi, dushi kumida, dushi sabor. Kon yama e raspa e wea ei tambe? Di aro. Konkon. Konkon. E, e. Ah. Wak, nada hende no ta dispidí, ruman. Nada e e nashon ei no ta dispidí, nada. Tur kos ta kome, tur Esei kos ta ta bon, kome. asina mester ta. Anto di bisa kina. Bon dia na boso, felis weekend. Tur fruta tin un of mas simia den e fruta. P'esei bo ta yam'é un fruta, pampuna, patia, etc. Pero ta un Sí, korekto. Nan ta bisa ku nan e ta na Nieuwe Binnenweg. Esei mes, Rashid. Te mes ei ta e lugá, La Bandera. E ta dal masha bon mes nan a bisa. Ta smak super. E no ta berdura. Google it of ask ChatGPT. No, no, nos ta puntra abo. No ta puntra ChatGPT, nos ta intercambia cu otro. Exactamente. Ey, bo sa haya un um, Romeo Santos, un camina ey den Anto, bocht. nan ta Ba bisa haya? un presidente bon bachata bebe mes mes. Feliz fin di siman pa boso. Mi stima masha ora cu Scarbay, abo cu Scarbay tey. Nos tambe ta stima di tey. Ah, mi tambe ta stima un. Dios bendiciona bo, disfruta di bo dushi bida. I tambe Nos tin mi amor, felicita. claro. Ami tin amor pa boso tambe, mas cu claro. Nos tambe Hopi ta amor, masha hopi amor, contento. hopi amor, hopi amor, mes mes. Sí, sí, sí. Nos ta den e vibe di Santo Domingo, ma hende a manda cos pa mi ki mamaguana. Ah, ta ki mamaguana. Nan a bebe mamaguana, baila, La bandera. soda. Ma mira, nan a manda bacha, versionnan bacha di cerbeza aki. Kanti, mi ta mira manera, si mi konta, si mi wak, mi manera sesenta serbes riba e mesa aki, ke men tabata un tremendo benben. Mama no pari potret, mi sa si nan tine. Mofongo. Mofongo Bo a tambe. kome mofongo? Mi a kome mofongo, mi ta, mi ta pone potret di un mofongo pa boso wak. A ma e un kaba aki, yo tene bon, nos ta be kaba ku programa. No, mama manda e no ta mira potretnan, nada. pero ta, ta kamera di control un tiki slow, mi ta imagina. Ni muziek, ni potret, ningun mi kamera di control di manera. Nan a pega soño. Nan di e morro, e morro dominicano tambe ta bon, e arroz con pollo dominicano, claro, tambe ta masha dushi mes. Nan ta bisa y tambe nan ta duna. Si, nos no ta bisa. Guara. Si, tin. Nan di agua del calzon. Aqua. Romisa. Ah, ok. Ey, Larry, e um, bandera ta keda na Nieuwe Binnenweg. Sí, e, Ok. sí, nos a, nos a pase pase gaba. Si no, un ene puntra mi no. Ah. Na, na tere die bandera. Sí, sí, rustig. Chill! Chill! Ook in de daar is hij is erbij. Chill. Nieuwe Binnenweg, Doshing. 285A. In naam bom zit Larry. Sí. In naam bom zit Larry Quantum. Ah, cuídense tin cu bai pronto. Sí. Lo pensé esta mane. E ta tristo, no? Tristo. Un ena bai lag'é, no? Of, Ah, ando ta pensé Papa que bai Dios ta bisa, mesora. Papa Dios bisa, no, wara e avion bo sali ainda, bai bek kas, ate ta bai buska nan bek. Eh, nos tin Sí, eh, dus eh, ja. el a yora por nada un bia, bolbe yora Sí. eh, otro dia. Sí, sí, dushi, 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 dushi. Anto, um, de te bisa Sí. que nan, eh, nee, geen fruit. Een avocado is botanisch gezien een vrucht. Oké. Een grote bes met één pit. Maar wordt in de keuken en bij de schijf van vijf vaak als groenten. Dus esei ta loke Dus ku nan nos ta a bisa. puntra hende, nos a puntra ChatGPT, ChatGPT, aha. Google, Gemini. Ey, Cual di nan? Esun. Ah, ah, Loquito, sí, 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 mi Imagina bo gusta. bachá ku bo Barcelo, ku bo Mamaguana. Awe ta selebrá e nashon. Ah? Awe ta independencia di Republica Dominicana. Ok. Ok, mama un par di foto. Mi sa si nos tinan den camera di control. Foto, video. Mama mustra e guagua cu mi a core den dje. Um, hasta ora mi ta cana na mercado. Sa cu ta echt ora cu bo ta... Sa cu ta cu mi tambe ta na Cristo Rey, bo sa? Den e area ey. Ah, si, e canti aki, dushi. Ata aki, wak esaki ta kuminda di mainta. E ta manera un, un batata, um, manera yuka machiká. Mm -hmm, ok. Anto ku su salami, anto ku e keshi blanko ei. Lekker. Mainta trempan. Den bo stoma asina ei fuerte. Ramon, kon yama e keshi? Ramon, yuda nos. Ata e mofongo. Ok. E mofongo ta diferente kos huntu ku si ku mi ta batata, bo tin bakiyou, bo tin asta karni porko den dje, bonchi, tur eseinan huntu. Esei mi por a mustra e televidente tambe. Dus un kos ku mi a hasi sigur einan tabata kome hopi bon. Anto esaki ta djadumingu na playa. Mira ya! Djadumingu na playa e tostones anto ku un bon pida piská ku su presidente. No ta nos propaganda no pagá, pero esaki ta manera di bisa clock it. Clock it? Asina ta biba. Anto pa bo mira kon felis hendenan ta na laman. Masha tantu hende mes na laman akinan tambe na e playa. Dushi sua. Sí, di yen anto hendenan ta pasa einan mes bende kos. Pero un ambiente hopi great mes pa bo por pasa bo dia riba djadumingu nan ta hasi esaki. Anto riba den weekend asina mes tambe pafó einan tambe nan tin manera Bo sa mane un truck ta pasa ku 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 speaker grandi riba dje. Anto nan ta toka gewoon anto henter e bario ta gewoon bin pafó bin baila bin bebe nan nan presidente asina e masha great mes. Laga mi wak si nos tin otro imagennan pa mustra. Dushi hendenan sigur sigur un pabien ta bai na e nashon di Republica Dominicana. Cu ta den sintonia. Un abrazo para ustedes, chamitosnan, chamitas. Celebra boso dia. Awe ta e dia di independencia. Pues mi sa sigur cu ta bay tin celebracion. Si, no doubt about it. Si, sigur, sigur. Nan ta celebra. Nan ta bisa cu nan mira aki, Shermon, ma keda. Queso de Keso de hoja. Ah, ok, si, Bo pasobra nan pa ta come. inge, si, de Olla. olla, pasobra e keshi nan ta hasele. Ok. Dus e keshi ta wòrdu hasá. Ok. Aha, dus bo tin sòru pa e no smèlt muchu. Anto ta bisa ku nan, otro ta bisa ku nan ku nan a keda na ba, nan a keda na Barceló i Ba. Punta Cana, pero tambe el a keda den pueblo Cristo Rey. Si. Anto e ta bisa ku e ta keda den pueblo, pueblo mas tantu, e ta gusta esei mas tantu. Mondongo stobá tambe nan ta come nan aros moro, aros con pollo, aros con pollo. Poco dia mi mes a bay purba cushina un aros con pollo na casa y masha bon mes si, pero a la dominicana si. Oh. Anto um, aros con bacalao tambe, eh. Uhum, esey ta Bon tur e pa comida nan. pa por tin den cas, bon pa bo por tin. E ta bisa kinan tambe tin un bebida tambe especial pa cuaresma cu yama morir soñando. Eh, habichuela con, ah, habichuela con dulce tambe. Tambe sí. Tambe ta dulce. Guarda, morir soñando. Sí. Ah. Sí, ba bebe? Morir soñando, wow. Sí, ta verdad. Bai, bai, bai bebe? No, a mi. Segun a mi sí me yegi bebe. Bo tin sigur? Sí, mi no a muri ni mi no a soña, pero m'a bebe sí. E kos ku a pasa na Santo Domingo i Cubo. No ta bèrdat. Ai no. Yo ta bai buska pasaje ora ki bo bai baila. Romeo Santos amo ku No, bebe Romeo presidente. Santos, claro. Kasi kasi boso ta pone mi ta bai buska un pasaje pa bai fiesta bin bek. No, gosa di bo bida, gosa di bo bida. Habli Ramon? Sí, nan ta bisa ke nan ke mofongo ta parse nos mangusá, pero riba steroids. Hopi power! Mm, plátano power, hopi banana machiká asina aki, e, e dushi. Eh. Les, nos bai video, sa ke mi ta sinta den e guagua. Nan a punta si bo a bai um, son de Esaki ta merkado, cueca. wak e merkado. Esaki ta e guagua ku bo tabata den? Sí, wak e kortinanan. Eh, ah. Bou drenta poblashon, ok. Esaki ta na merkado. No, leuk, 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 leuk. Sí, sí, sí. Dushi, dushi, dushi ambiente. Sigur nos hendenan di Republika Dominikano nashon saludo pa bosnan, pabien riba bosnan dia di awe. Esei ta na San Cristobal. San Cristobal, ok. Sí. Puntra Sherbon ku el a bai Son de Cueca na Santiago. No, esei mi no a bai. Ok. M'a keda San Cristobal, Sí. m'a bai Capital, anto m'a bai Colonial tambe. M'a keda den Colonial tambe. Colonial ta manera un, un area ku ta Mane monumento manera bo ta haña na Kòrsou akinan, hopi monumento kolonial, mi ta kere hopi Spaanse tijd, di e tempu di spañó ku a keda einan tambe. Esei tambe mi a keda. Bo ta haña bo ku e lugánan bo ta bebe bo kafesito asina dushi asina. Dushi, kafesito, si, nan ta bebe kafe mainta, tardi, anochi. Si. 24 ora nan ta bebe kafe. Elvira, bo bebe kofi òf ta ki bo bebe Elvi? Kofi so. Mamaguana, uh, ¿cómo se llama? Barceló. Morir soñando. Morir soñando. Vamos. Ma maracuyá también. Agua de calzón, sazón. Agua del calzón, todo otro cosa no te man. ¿Azón de qué? Asina e nan tabata keme. Pero hopi, hopi great verdad. Nos ke yama un bes mas felicita nos hendenan tambe di Dominic, Dominican Republic Yeah, tambe. Aki República nan. Dominicana, mi gente, mi chamito, mi chamita, todo bien, ya tú sabes, Ya tú manito. Un sabes. poquito guau, guau, guau y Nan ta ahí. bisa aki ta apelsina ku lechi ta morir soñando anto ku hopi ijs. Apelsina ku lechi? Sí, asina nan ta bisa Ku aki hopi nan. ijs, wow. Anto e habichuela con dulce ta pa Biernes Santu. Esey ta Biernes Santu nan ta come esey. Ok, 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 ok. Wow, great. Bueno, nos ta yegando. Sí, yes, Nos ta asina. pone un punto final na e moro bon dia di awe, di djabiera. Ay, sí, Bon, ay, nos ata cera con otro mas cualkier ta tambe. bon. Bon, mande. Sí. Eso, esey. Anto atrobe Sí, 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 Santo sí. Domingo ta e lugar tambe ku hopi di nos peloteronan tambe ta bai pa bai den diferente bisa nan Klínikanan. klínikanan ku ta spesialisá. Dus hopi di e MLB Prospektonan. es komo ta bisa e teamnan di MLB Sí. tin un manera un skol na Santo Korekto. Domingo. Caminda muchanan ta bai einan pa prepara pa despues subi bai Merca tambe. Nan ta pasa hopi si Santo Domingo tin esey. Hopi conoci tambe pa trobe hopi musico ka yega hopi leu internacionalmente na Merca ya sigur. Entre nan manera nos a scucha caba cu ta Romeo Santos. Nos tin tambe claro ken por un cuatro cuarenta Juan Luis Guerra. Juan Luis Guerra. Iconic, e ta un icono tambe sigur pa loke ta Anthony pasa. Santos. Anthony Santos, sí. Bueno pues, cu esaki. Ay, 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 San Pedro de Macorís. Ambu, Elvira. Elvira, mujer, ¿dónde está? Ven acá. Hopi di nan ta di San Pedro de Sacorís. Eso. Con San Pedro. Ah, vamos, tin un par di cerveza den bo curva. Ey, masha dushi mes. Bo ta lanta balia sin bo sa balia Sin bo sa, eigenlijk. sin bo Of sa, no? sin bo sa, dushi. Ja, televidentes, neki tambe nos a marca final di otro Moro Bon Dia pa awe djabierne 27 di februari 2026. Gradiciendo bo pa bo tei tabata tei hunto cu nos. Yes. Danki cu nos por acompaña bo te caminda cu bo ta. Y den ambiente aki dje bachata aki preparando bo tambe pa happy hour. Merengue. Ay, yo pensa que ta merengue, claro, sí, sí, sí. Anto preparando bo pa e happy hour un beki, pero tra si, no, nos keme bo tra. Bo mester ta productivo, pero esaki ta djis pa, bo sa, pep bo of motiva bo den loke ku bo tin ku hasi awe tambe. República Dominicana! Eso! Vamos pa allá! Bon weekend, mensen! Bon weekend, bendicion, chao!